Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari ibolyo obosemya gusekero kendi gyonsigo ry'emiro byaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gwokunyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchulia 0788666662 Kurumucho mwano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chindi chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mirna nabali b'ekinguru erikwe manya abona wataka kurukitanenya cyense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagio DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM Lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliyagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna ichana kuru mwancho murigereri eritonyare ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru Libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batogo so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa amasamba buna chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni Soko TV no gotuchi ko batogokora igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Eye n'Ensoko TV oboroso bwomugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu bagateba chisemi na chikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector ye chisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na ria ya agendrete ase sector ye chisemi Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koretera amangana magia buna to wateka kuruga igaiga miyo bagatakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi Nairobi ntobe to koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye n'Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano Murigereri bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na ali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liya Gusii
onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagaria bene liokuraria asegitesenieke aseriguri liakibusani turikere gose twakere simi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengencho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho muri Gwen Soko TV igeta sen Gwen Soko TV ibwatira sengencho yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko baka wateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin Gwen Soko TV oboroso bomogusi Eye Gwen Soko TV oboroso bomogusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chomorigiribwe Nsoko TV andonsia warigania somorobelia Nsoko bwa kiri kitariki 15 nemo utinyono gatatu mwaka w'ikirubere 2025 na meliogiria neni nkoruku Innocent Onyange sebambia bono imatenga bono isachindira ligwa koriro gokorogo sabu mugusio mintoge ndete kwiyaliga nikogenda seke bagokia ngote binga so somorobelio ritonyara kabatoko genda asobwa moni matena mangari bosiga igasembambia bono gatiabo tuchikoba to kumanyalia gendete gokorekana kuruchisemo au nabo igotonyara kabatoko nyora libagali go ikaransa na gutwara chinkanda cyo kurigiria liya sensemo ya siasa kurende semambia bono tukora kori ndeko rumwe rolko turamanyanga yoberete ritonyara ko batoko genda sobwa mona namona sogoto tebye semambia bono ngaikwa bokire koru etokegori chinsemo kiri cia musaraba nabo gotebanga inche neno kumakori igonde chinsemo kiri cia musaraba etokegori chinsemo kiri cia National Bartolomeo Mumanyi jeria kirbo nabo gotokore man mabaherini otokegori chinsemo kiri cia Kegati bali chisemo cia Nairobi gaigase totebe mitae yonsi pito bugate go chakira pipeline utrimbo koso etasia oche Jogo Road kera waikire gali ogenda shauri moyo bali bagendete gutaguriro by the way chisemo kiria cia shauri moyo agatebaga bintu byeito bya bekirunsi mate umugusino muntu bwo kwerigerira buranyora ensa chinde konyenere bugaga ajiraga usikikaya bwago konyora mabere usomelia abana kerega chirense umate goboni bintu bya salikire tokogori chinsemo cia Thika Road tokegorero Isambu bali chinsemo kiri cia TRM tokegorero Stars mitane menkerega igasense ya Nairobi iradega igachinsemo cia Kawangware gukirigora satellite na begotoka gori Kibera gori chinsemo cia Ngong asemambia bono timati Ngong mokwebara Nairobi gosemo goteba muri Kajiade semambia bono na bagototebia sobere tumugusio minto bali se county ito ya Kisii na bagotoka gori chinsemo cia Bobasi ugatokore Bonchari ugatokore Machoge gosoga toka nyali bali bere chache na Masaba gosokore lyo mwanchomoriri Kitutu chache South na North na bagototebia sole semambia bono bali chinsemo kiri cia Nyamira county ugatokore Kitutu Masaba West Mugirango bali chinsemo kiri cia North Mugirango rugora gasobo Kibati na bora tokegore chinsemo chichindo mwanchomoriri chikurunga borabu bali baroro na bagototebia sembambia bono igo narakunire se chi constituency cyose kire asorogongo rwiturwa gusia sokonyara kabagota tebinga yoberete sembambieye elitonyara kabatoko genda sobwa mu murobeli muna nagotebiri mwancho muri Nensoko bwakire asokonyara kabagokonyora libaga na kuruli ogiri yage elitonyara kabatoko manyanga yoberete sembambia bono muna nagotebiri turakora igendo igurungu activate tumanya ayo nga yoberete mambia bonekera twanyara kabatoko manyanga yole elitonyara kabatoko genda sobwa muna mono mwancho muri libuna nagotebiri asembambia bono nigo konyara kaba kogotulikira ujumbe asensemelio mtandao Facebook na bogotulikira buna Nsoko TV na boigo genda asensemelia ya YouTube subscribe na gotubwati buna Nsoko TV namba ito ya studio gere 07 88666663 inere namba ito ya studio asokonyara kaba kogotulikira ujumbe semambia bono nimanyete chia matenchire asemambia bono chigendete gotwara chinga kichinkongu cyokonyara kaba bakolera wabamwe abasirire sikenyorukerie itokia nyasimwe muko gutatiga seme kurukwe kona mungwana yo mona togetokuru kungundiba oingere twe kerari kurunya gitari buna bare goteba abanyene kubwatekana na kiriya tebekane togoteba nya pole sana senseme yoye kinyure kigie kona asogosiria omungwano yo kurunga Robert Ndiba uyo yari tukaba osiri buguma bwaye nande ni mate kinyure kinkorera bare asogosira ku mungina nyakerari mungina nyakerari mu kibuge tomugima na namono togoteba the larger family ya Mukaya pole sana soko nyarakaba mugwetera yo makongwa senga kibune yabono mambye mbatana bange babwate ikiranye kaminekyo basireti abancu baba semambye ngo tenga pole sana na namono nagatebiria semambye abono mwancu muri ni uko nyarakaba konyora libaganda go so asumurubelyo eliyo totebinga yoberete nimanye to musuri w'igisuga rikinsemo kiri cia Nakuru na bago totebinga yoberete asemambye abono tigadara ligiliye timu ya soirega iganyare kwa ngo ye shout out nindo cyo mugaka kira gitago teba no arasumurubeli nindo chikira
Dennis agoteba good morning Innocent na Diana ngakibwa kire agoteba Kiran Dennis musulibwe gusukuru chisemo kirikia Nakuru City Salams Club agoteba go ikasobo gachuba alias agoteba ga Seito gachuba mbuya mone soko bwa kire soko neyamo Rogers nyarikimbi yamono ningoro chikuru chisemo kirikia Amsterdam Netherlands so kale goteba watching live na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki kirbo pande na boygo tebo mungi na mocheche lame kyobu banyarombe Anthony Ragoli mwancho muligereli na boygo kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Kiran Dennis Musiori Ndima Jones Ogechu Bingwa Nyamori Mugadishu Jared Keburi Charles Mumanyi Jones Bundi Amenya na Barnabas Ratemo asagoteba ngalitunda Green Richo Nilia Mayaka na Toto Junior na mwate ya family eyo agotebere ase county ya Nyamira oyogo bakwana semambia bono ga korokunga Rogers Nyariki gali chisemo kiri Amsterdam abuna abantu bale buraya ense kuruko Netherlands gose bali kwirukanga Dutch noere ase kiri chinse kiri SSML ya buraya mwancho muri Bonventure mubisa agateba gali chinsemo kiri kya Kirwa agateba nonde asomuro Barnabas ke basombu yamono kuri chinsemo kya Doa Katari oteben soko na Innocent na Diana mbuyamono Christopher Tande agateba bwa kirebu yakurwa burangi kejambi agateba with my wife Lydia Kirubo agateba Sheila Matiangi nindo chega Muranga Mikae mama mongi na tata Muranga pamoja hadi tamati mbuyamono agateba no arasomuro bilimu yananda agateba mbuyamono seberememi yamono sana Benjamin umwana Thomas agateba watching live from Basbo Igesaga village with my wife Damakli ni kwambuka from Dubai watoi Lewenson na boy agateba Gianna my dad kambaganya buto Mamperis ango Gigi Auntie Ruth na boy agateba Hempston amalietara igama ya basongo na Moses ando Nyancha my sister Caro na watakia siku njema mbuyamono na ntutu wakuganiri tukoligia egaiga agateba Isaac Omweno muzai permanent agateba kurwa chisemo cyanya bitunwa agateba machoge burabuniko ndani watching live from Nairobi Kibera Showground blessing biyamono kubatekana na ausoko so murobelia bali mwanya kwa makonyora libaga ni doche kigendete gwanga chinde kore respondiga igara kininko ira nande nyara kwa bankoligere lingambara bali basoira so murobelia sema biyabono ni doche babo lamekyo umaliba auteba ne bluetooth senior agateba gali chinsemo kiri chabochi yure ase chinsemo kya marani ateba no ara so murobelia Kiran Dennis biyamono na narole message yago gaiga ni doje just for umwenge password ko bichinsemo kiri kya Kyogoro mbuyamono nabo igo Benjamin Nyabaro abateba following live kurwa ase chiseme kire kya tante binga yaberete semambia bono mwancho muligeli nabo kunyara kwaba ko gototomera ujumbe gototebinga yoberete kyabutukire 15 na ibere asemambia bono na ndekera linde lya minyokire buna li chinsa kigendete ko minyoka etoko genda sensemeli lingana likurukunga lingana lirabu asitogonyara kwabato kuligere linganga ki ebwenerete esemambia bono nindoche asenchira yabono iga sebono ndoche eno kumakuri wantebiri morning kiongozi umeamkaje na ikire mbuyamono sana asante sana asokonyara kwabago koira libagali yago na konyara kwabago kuligere ligeta seni yetonte gosoa asensemo yelingana yitulira buga semambia bono unanago tebi na bokonyara kwabago kubugulie link nayo gende busyo onyara kwabago gokora kilitogo tebanga no kumanyanga nkikeliyo konyara kwaba kogoteba nta mwancho muligere munuriro chesembe boni gatote batubasa gwanchira umuntu tagete kugure ngombe anywa mabera tarakana simambia bono igongale goteba tubasa gwanchira umuntu tagete kugure ngombe anywa mabera tarakana ntagetunga kiresimi gochaga igase studio 0788666663 ontebinga ninki ringane lira buliko bali go kumanyia semambia bono tokale goteba tubasa gwanchira umuntu tagete kugure ngombe anywa mabera atarakana semambia bono mwancho muligiri lya soko nyara kabago gwa kesimi gochaga iga elito nyara kabatogo kwana naye na bagoto tebinga ninki keli kwa nyara kabakugwe somia kurwa selinga nelirira bwa seto kale goteba semambia bono tubasa gwanchira umuntu tagete kugura engombe anywa mabera atarakana na bagoto tebinga esababu elia agotebu tajyo mabera atarakana nerelie na asenambe yitere 0788666663 otu akirago chega igase studio botambe budatoga tebyo go kelio girie TV yago elitonyara ko batogo kwana naye asenchire wekeranu nyina bogo nyara ko bago totebinga yoberete semambia bono bali balese chisemo ibire chi county chito chia Kisii mototebi go semu alinyore lingane lirabu bali molese mucho yo Nairobi ne chisemo chichoncho kana netera bogo totebi nsoko bwa kire semambia bono kamati ogenda Jumatatu yambiyere Jumatatu yanambiyere hoteli buya ngakinande yaba basireti kamati yana pole igo principal yeji kamati esireti kamati
Nasibiririe kamati ya noyo Teresa Bota. Oh, Teresa Bota na bamwe babalisia terete. Nero yo. Mutangio baba gakigaraire. Pole sana. Asante. Nyasaye tigaba obole muchinga kiechi chiabono mambia. Asante. Na ndana na mono ekera gwasiririo omuntu manyeta sama tukamange na beko bekiranya kenene sana. Togenda selingana litulira. Ono lingana lira bwelio. Yenda lire na ng'ombe yentara kanira. Onya baraya babago tabatobeka buya karato taraba beko bisi. Na bua buma ete bago tabatotebia ngango kama bale karo bakiro bisi lakini omwali oya ntorigo kama. Okay. Ono lende tigo bolimo boke. Karo tu abekiro bisi bamanyanga ni ntuchi poshi kyabo. Bamanyanga ni nwa bateneri babo. Ntotagete tokame karo tu abekiro bisi. Bago totebi ntokame omwali oya ndo kama. Ya tokanga na ande ne chinta jo chikurutukurubweli. Bago turuta chinta chona bana noro ja sensero jira gini genda usabanya sae na tokonye ngake. Asante sana na ande pole sana se amate yawe yonsipi asogosiria moncho yomino bia mono sana asante sana. Gakale gototebinga chinseme cyo mwancho muligilia sembambia bono na siriti umwancho obona ndo nyare ko baga gototebie sembambia bono era bwikanirio tebire ngabarai tobaisa ko banchira bache chinga kichinde bachaga ko ibintu byabosa tigabagure ngombe banyare ko bagokora banibe bayerete echerete mbambie ndira beko beka kwanyoranga yabekira obuyo chinga kichinde kwanyoranga na ndese yatachire nonye negetiche ky'abantu bachakire gosimeka nabo igo isikali ase chintaranse cyarja kwaba kwanyoranga yarisirie rendense ya tokanga yarabire go mwancho muligilie sembambia bono nebirengera libya yermo na gatebye sembambie nabo kunyara kwa bagotwa keresi migo chagaiga ase namba ito studio 0788666663 inere namba ito wakesi migo chagaiga sembambia bono totebinga yole na ndamono bali mwanyole libaga go soso murubili ito nsoko bwakire mbuya mono sano mugusio mintesto gukwana na ikegusi asembambia bono togotebinga gaigano ensoko TV murubili nsoko bwakire chenguru kwino sentio nyango na kiyo rango tebinga ekeroge ndete sembambia bono na bukunyara koba kogosoana batotebiringa ni lito lira bunkiri ko bali gukwanda sto gatebanga to basa gwanchira umuntu tagete kugore ngombe anywa mabere ataraya kanira ose amabere atarakana mwanchu muligi na bogototebi na litoko genda lili mutimoko tokoira na tosoe asensemo ya maya sembambia bono muna nago tebiri aigana Nsoko TV. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. nigo chitiri chiteke 25 ne masemba mbia bono togo sa sense moya mayana de togo chaka kurwa sense milia north mugrango asetoro chaba menye chwe chinsemo chabo mwaga mobeso kirinako rekana kugikilia engana yo mubunge wenseme yu Josh Nyamoka sanyara kabaga ko mochechelia olio tebire go chikoliye kirugo kyo bubunga senseme yo oyo kabiri mubunga samatuka magega omuske nindo chega igo kurukunga kiango Joseph asanyara kaba kagotebanga nigo akorore miaka ya chire kolenda bamenya bune go besokiri na kunyara kaba bakuru birengera bya bumwancho muligeli tigatonyororo roboti rwa senchira bekirani mwaka kiango yoyo ukwana gabi tobinde kiango inero gambete 1997 parliament yenu isakwando igora nara bantu banga na bibiate usanga bantu banga na musemboso ono asara na yugwira gengo honest Nichebe na teba na ninchi. Na yuko mwira yacho ikaranza. Acho ikaranza na babu wino. Abandao. Ebo nsiyo wacho. Na yuko ira teba. Na yuko iro yondo liya kiango. Abantu baramuriye babu wino mutu na yaso. Iba moja kuicha banete na nabatari. Bashikuriye mbarabia wacho na Maiga yo mubunge Honot Mugrango moskecho wa Nyamoko abugoro hase Nyamira National Polytechnic hase wodi ya Itibo omochia yokoriye kiroga bwate asomwa ko 2027 Joseph Kiangoi nga emiaka ya chire na abakegori baye mbayo hase bunge ya Kenya yegati ya menyi kurwase wodi ya Mwagamo bagechiwe necheche yoko mwongora umubyaro bo Nyamoka ntegerrebia kiarani ntegete kokosomia Nyamoka ya aya tu achorre tu akirte chikueronga chonsi pito ko gwakera umwaka mo chonsi pito ko mo chumbe kwa ikira soko turama Nyamoka ye ntegerrebia sore Namoko niga imugeta karamo mwishimiwa Joseph Kiangoi asinge nte igure ngabanyakoni bon sipiba inyoye gasi ya Joseph Kiangoi yakoreta abanyakoni boka bayimukire bakire kuri Joseph Kiangoi nga inchuo tubekero mo choko abantu baminto babumwaga mabayimukire bakire kuri Joseph nga inchuo tubekero mo choko ase no tumugirango yusire abantu ba magwagwa
abutoko kabarangi bayimukire bakire barigire cyose bukiyango yincyo tubekero machoko bakorawa no MC omukoro omwagamo Charles Barongo nigo bamwegereire umubunge omukoro bwe bunge ngare ya North Borabu boigo East Africa Joseph Kiangoi nagotebanga nero bwate bumanyi obonene bwoborai natari umubunge orabisi bono gabete iko tinkumanya bose timwegere tikonya boigo rakini namumanyire bose nesa uria rorenga machin kumuira ala takutaremete atebete na Kiangoi ngobeire Sinail na Kiangoi yogotire na Kiangoi kanga gabwenta kubekwe munsiem yani umuntu togambirete wiya na endo umuntu gambire East Africa umuntu bono nationalist leader na rakurukanga ngairwe munsiem wano ngobere bantu baminto nimo bwero to koirwe munsiem asemangana ya magendro nyamoko bose Kiangoi nyamoko irwa ase munsiem atiko na kurigirira rwenya nkyo ya Kiangoi air bunge bose Kiangoi yoko ganani asensemo yabamenyi bande nigo bamochirio gotaboro kwa magendro boikiranu ase bunge ya North Mogrango kuru moske Joseph Kiangoi kuru ABC bono bantu baminto ngento kunara kwa bodi na inde tobwene gati ogokwana igoriye myaka imwe myaka na robo gambe okoranga ta understand ta kono somya sinini ta understand ti egendo tokuranga successful economy chinse kiri kibwata economy yengi yabu na America omwa Trump igale myaka 90 ogenda South Africa agenda Italy ndotenga ogotara kurikuba yagotara akogenda oteri urara taramanya binte ono gotokumetina na ndi Kiangoi na kirinde siabeye masanyana atachete akarigereria nere na roche atokonyete nonyene ekirugaria asitokoroka chibuske obis itibo na atokonyete masanya ono murigereri kibara cheito cyabagirango unakire ebare sagete kuria ya center paka kyoge togoeta kese yani umbasa gaendaka utukyandegete kese cyari yagendaka utukyandegete aba begetwe mban pona ko barra sitiri muno yolegeti wona na roma mpi yako ukibese nondike epasali ucheka kwa ngeria ni chinda kolenaki acha kokora chi campaign Steven Nyarikemone Ensoko TV Eronge North Mogrango ya county ya Nyamira Chumuligirali se county yo ya Nyamira nande kwigule kurwa seseme ya North Mogrango totagete tutigalia se county ya Nyamira kulinda bono mwanchumuligirali nande tokuligirali yo kuligie kirugo kyobo governor se county ya Nyamira Selieta Walter Chanua korekanange ikendi ya lenge ya siasa nera nyareko bagagwe soki na komo chuburai urase county ya Nyamira niga yakwa netaya kerekira nteseme yamo asanya tukabaga kogenda gukora masabo asensemo yekanise kurunga Brown East iyo gutoka imeye ward ya township mwanchumuligirali tukatwigu chinkwa na chianera 18 tuingie katika uchaguzi mkuu ambao unakuja. So mkumbuke ya kwamba sisi mimi pamoja nanyi tuko na kibarua ya kufanya. Na hiyo kibarua ya kufanya ni kukomboa hii kaunti kutoka kwa minyororo ya uongozi ambao uko namna gani? Na umaskini pamoja na nini? Na umaskini. Sasa mimi jinsi nilivyosimama mbele yenu hapa, wale mko hapa viongozi wote ma MCA, wale mko hapa ambao mnatupigia kura, mjue ya kwamba mimi nimeshaamua na tayari kisu imetolewa kwenye nini? Allah. Sawa? Na haitarejea kama haijalisha mwanaume wapi? Mnasikia maneno? Kabisa. So matokeo nyageta aliye mbata nyango sogai nyageta aliye ndio anataka wahali. Ndio ndio kama wanda hapo nje na alikuwa anasema nyageta aliye. Na hiyo mheshimiwa kike anaweza. Na hiyo ndio kitu atakuwa anasema nyageta aliye. Fanya hiyo tangazo. Ndio tumekele. Omate referral hospital ni yebate amangana mange. Na yana basigisi yaba mkitoka kutibiwa huko mnakuja hapa referral hospital, ndio? Tunataka hospitali ndogo ambayo inahudumia watu. So ifunguliwe mara moja, kama ifunguliwe mningoje hizo siku sio nyingi, nitafungua na nitawatengeneza. Umesikia? So muende mwambie kama na nimesema hivyo. Na hiyo ni sauti ya wananchi. Jambo lingine, vijana hawana kazi. Sisi tuta create employment. Kuna njia nyingi ambazo tuko nazo ambazo tutaangalia.
masomo yetu yako chini kwa sababu basari zile tunapeana they are not sustainable. Haina haja nipeane basari ya shilingi 2,000 mwanafunzi akifika shuleni 2,000 haiko na mwanafunzi hayuko shuleni. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefukuzwa shule because our sustainability in planning for the future is not guaranteed. So kama tunataka kusaidia maskini asaidiwe kuanzia 0 mpaka namna gani? Kama vile ninavyofanya. Si mnajua niko na wanafunzi 104 nafundisha university. Hao wanafunzi wote mimi ninalipa fully. Maiwa maana hii. Egero mwana yeye kana sore taendo mwako kabe aserwe school. Mwanchu muligeli tokagenda busioni go wana totete kuligereli nande sensemeli chisemya sumumanyi wichisabu kurwa sensemo yanyageita eyure siseme cyabo mwagamo ibungi ya North Mugirango menyamira Oselieta certified public accountant Evan Songere seseni go sokire nakobulia umoro kiegwa onde bwensi oranyale ko bagakora biya ase grade 10 nabo go bali bakagenda tuchiko bagakora amatemu ali ya KCSE nakonyora ase sabu AC- go C plane kolende ni gatabanga ni gachikoba kakorwa obokonyo moncho muligeli tete koigwenkwane yogo segetanya altukoba korwa gochia se aboroki wa bale ase chisku asa marieta ngoro kwa CPF ansiongere sese nje no mwagamo se itere nyageita bombo eganganera abosio abarayimbali mbali bamereira amate baigwete nga barabumbage kora buya kubwa abande lakini rende nje nasokire nga umumwagamo into ngende obosomba nkorera abantu ego nari ntebete nga 2027 chikura chyo bwe MCA bomwagamo nonga akaretebe abantu baminto babumwagamo egento gekorukwa chisemi ya bomwagamo kwamba chirekorokana chiranete inse mono narachirwaniri korwa emyaka 3 yaerire abana nasugeti bosio nga batebitarira chisemi chinga babekangene ntigatigi yane bakorwa bomwa chi pounder cha ime ya bomwagamo nababegete sukuru they are in different universities abandi bagora chikosi mbali abantu baminto umwaka yo 2026 bagora 2025 bale bono 2026 grade 10 abana 89 abana baratokange babere batatu na bare abekide score sengejo ya challenges kire ibere isato lakini nche scholarship yane yarenge mbego mwana grade 10 in a boarding school ara ni grade 10 11 12 3 year full scholarship egera minyokire igo nali vile permanent mark ase family yo muntu e certificate etaru emyaka ne emyaka kiageri na jira ase TV ne ase radio mbate binga abantu baminto tinasiye kese otoka ngo mwana narore isiko paka bono taracho ni grade 10 umwana uyibado ni motagete imo scholarship eyu SMH ko mokonya bosio mo basa kubuta no mwana uyu isiko ako ambo time ora atiga mangano ko menyoke byombe ko chikobwata chilon ko chikonie ng'ombe ndetero umwana uyu ngo moseire rituru tago te bango iro umwana nge polytechnic omochaye ngata kwenyara umwana uyu ntwarete gento tokoroka rero bagoroka CP sina CP umwana uyu nabwate gento gete akwenda so ipati wigete ko chikomokonya chikokore gento gete abana abo bandetere tinasieka morango because about 98% na beire poko ba seiri tu enamba ya kabere abantu baminta abana mbale bakoreta amatema KCSE 2025 omwaka oyo eta imbakora wiya kero kenda sengencho ya 1 2 3 challenges abana bali babwate C plane nabana baganyore C minus baigwete nga baise konyoro monta basaponse abaende sukuru baikaranse once more nabo bakomeki to university ona arore buya abana baise kongikera Muchumulili totigalita se county ya Nyamira nige gotebekana bana bunenchira ya moyo ko bainyora na kubasira bali bakurukwa batakanwa imeyensi ya Kenya barai anene mono kurwa ase county unigo besokiri na koranga kunyara ko babale bakobakwanera ko bayalyogi nabo igo ko bakwananga kibakunyara ko bakonyora amagendero mwanchumulili no mugano oguchiko bagokubwati kolende tigandara kwanera igoro yo seneta bwe county ya Nyamira kongo mugeni ni gatebire na chikobe ko muswado yolengetie ko bakonya ko balia bakonyora ogonyora ko ise banyara ko bakonyora gokonya na nigaya kwanetaya keralenga sesemo yeronge imeyeki county
ya Nyamira ase semo ye bunge kurunga kitutu masamo gene ni gatabiro muswadi uyu ni gora chikokonya bali batali goyu konyora gwakana kwenye use kunyara kwa bagwakana jibil cyabo cyenye gitali asatabire ngani ga chikobaga koranga serikali yanyare kwa bagi kubetereri gwa kubeka kibesa ekyo kikaunti kiranyare kwa bakigwakanira bali babwa tokonyora gwa insana monekera bakogenda kuligia obogweni asikinya gitali aho umuswada norembegete bunge esengenjo abananji baito bakomia esamangana yo okurwari gukinya gitali nembebere gusiekerwa nyagitali uyinyorenge gero mu president yarako ligikikura yadadago kikorwanira abantu bali bareise batenyariti rero muri Rwanda nyagitali kwa rwari ubukoro nyitubwadi yaso urusiekerwa nyagitali ono nabikiro umuswada ogoja kwa senate chumaine ewata bangu muntu kairu nyagitali kwa rwari kwa weniwe onye tubwati besa tugusiekerwa nyagitali serikali yacha ime yatenenera yiyore byose no muntu garasirire nyagitali naro umubiri tugusiekerwa ko nyara abantu bacandete kiwiki nonya nisato bakuriyenjera yoko rigikibesa irinde bakikorusyo umubiri nyagitali report yenarete senate ikere county dontoda ke tutosabero sana eke umbederiyo koru World Bank yatenenera ikibesa kikonye kigo cyese county kuja gukonya abanyina kuba roseria mangana ya mache ora ibikigashi kiriba kurugera mba butolemete roseria environment kirikoro kuna floka senge World Bank atoma auditors account ya Nyamira bakanyarango botene nigoro bobe World Bank atebire ngakibase cyeto kirusigo Nyamira kigende county kibwato botene liyobuya lakini njengo pinganga konyo muntu naro ibire kibesa kurwese county yeito cha World Bank tigorio ibire abwatwe lakini kibesa kiro kikiche kikonya abananji bose barahaye ndo gutaka tomizwe abakazi be county ya Nyamira ngima asengenjo muntu yomo osariri oyibire kibesa ose akima bataya igoni ko document yekinairi mwatwara unekanisa mwarese bintu besaregete ndi musabere bari bakorobotuki koruye sisi korudisi ya baiche bakorobotuki ondo bwanshyo okorire okoira ko gotambe koire cyose cyo mwananji airerwe atwa Mwanchu muligere bono nkoira ne robot rulina chuta sini ni ase kyombe gorunga hope for life bono kigendete gwetana na se county na ndiri okonyora kobage kurikia aba menyi bechisemo aho likonyora maigilyo igoro yechinchira baranyar koba bakomenya na nene barakonye kasobogima Mwanchu muligere kirenge giyo kyombe kinoko nekinga aboro ababuraka nechintakana na abana bali batabugati abayiboli nkonyara kwa bali bakonyora gosira weekend nigo bali ngase county ya Nairobi robot yoru Ulikito Edina nigarubwate asenchira yobikira Shinga kichinyinge nigababuraka bakwebwa asebinyoro na igurube yabo kobendito kigima boigo umubaro monene bwababuraka asense ya Kenya tibali gusanga asokonyoro bokonyi bobumanyi wenchera balekonye asengencheyo weekend yeye ekyombe kimanyekanete buna Hope Alive nigo kyaletire amo ababuraka abarayi gwetani kimisano kurasi kinsemo ao imeyense asomokia bukorwa amaigerio yogosira asebyombe ao. This is an organization that is registered in Kenya as a Christian organization. We have so many programs, but today I'll only talk about the Widows' Voices because that's why we are here today. This is a program under Hope Alive International that deals majorly with widows, and because we cannot talk about a widow and leave an orphan, so we do widows and orphans at the same time. Betty Musindai muchaki w'ekyombe kya Hope Alive nigatebire ababurakanigo bagwetera makongo ayako basalerio obugima bwabo asengencho yogokwerwa n'abasacha babo egento keganetie getambokero kya bwango kigima. And the reason why we have them in groups is because we wanted to make a widow realize that they have a community, people who relate with the challenges,
people who can speak same language as far as their vulnerability is concerned. Abasubati abange nigo bagukwanira aria bagwetera magega y'abasacha babo gusira okourwa enibo yabo ogosiria ebintu byabo boigona kounererigwa ase chinchera chionsi. Mi kwa safari ya ujane ilikuwa ngumu kwangu sababu niliwachwa nikiwa na watoto wadogo sana. Niling'ang'ana. Sisi Wajaluo tunapewanga mabwana ya kuridhi. Kama mimi niliridhiwa. Vile nilikuja Nairobi, niliwacha kama nyumba iko. Nilipata kama wamebomoa nyumba. Na niko na watoto 6. Nimepata changamoto mingi sana. Kutokana na mvua ile imenyesha kutoka Friday, vitu zote zimeharibika, zimesama. Hakuna kile kinapatikana hata. Natoka viwandani na mimi ni mjane. Nimepitia mengi sana. Mzee wangu alichomeka na moto ya Sinai, na kupitia kikundi cha wajane nimesoma mengi sana mpaka nikajua vyenye naweza kaa na watoto wangu. Mimi ni mama wa mtoto mmoja na mimi ni mjane. Bwanangu ni victim wa police brutality pale Baba Ndogo. Aliweza kushikwa akapelekwa pale station ya Ruaraka, badala wamkinge ama wamweke waangalie mazirai yake pale, ili hali walimchapa. Abaraikurwa ase egikundi ky'Abaisilamu na Abakristo nigo bachiramo kuriye chinchera cyuko bakonya ababuraka ase meroberio eria era ababekere kibesa mu buko ase ng'encho yogosomeria abana babo na kwegendereria ase obugima bwabo. Kwa sababu wajane wanapitia maisha magumu, lazima tukae chini tufikirie tutawafanyia nini hawa wajane ili waziendeleshe na maisha yao. Hakuna mtu anayetaka kuwa mjane, na mara nyingi tukiongea na wajane tunasema usijihurumie kuwa mjane. Kuna wakati wa kuomboleza, ukishaisha rudi ndani ya moyo wako, jiambie inawezekana. Katika kongamano hili tumekuwa leo ni kongamano lilikuwa la viongozi wale ambao ni wa Nairobi, within Nairobi sub counties, na tuko na Nairobi sub county coordinators, tuko na leadership ya wards, na tunaomba wajane wote wale wako katika Nairobi county wakuje katika viongozi hawa wale ambao wako katika wards na wafanye registration. Kuripoteria ETV Yansoko Elieta Nidinamura. Oncho muligeri tugotigana no robotirwe Edina ni obono toko ikase chinsemo jirichia na Ivasha ni maete Vasha bagusina bange bachete chinsemo chiria se chigali chiri chikomingiri ara chikoro kuchia safari ralichire na buno moncho muligeri enchira ya moyo kunyara kabage gukinya sekte ye chikosoli chigali cyo chikonyara kabachi gutwara mamirani chimbero amanyekanite buna safari rali ni gobona agenda senseme yumuraibwense ni ganyara kabaka gwikirana senseme na kanyara kabaga kurwe nkwana yaya na bateba ngobubui bwe sekte yo nigo bokonyara kababo koranginse ya Kenya yanyara kabage kwero selieni bona gukinya uchumi yayo mwancho muliriti tugo muraibwense kerekira ntase chinseme cyo cya Naivasha ni maitenga mbande mchira bale gocha ba Nairobi. And finally, I want to say to the great people of the Republic of Kenya that this is the last safari rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism, so that the resources we have as government, we can use it to promote sports in our schools and in other spheres. Congratulations to Kenya Commercial Bank, Sports Pesa, and all the other promoters and supporters and partners that will be participating, Safaricom included,
and Kenya Airways and all the other good people, I want to tell them a big gratitude from the government of Kenya for you stepping up to support the Safari Rally and making this event fully funded, fully supported by the private sector. That is what private-public partnership looks like. I must take this opportunity to congratulate every team and crew that took part in this year's rally. Simply arriving here, in many ways, a victory of its own. The Safari Rally does not merely test machines. It tests resolve, judgment, and the limits of human endurance. To compete on this terrain is to confront one of the greatest challenges in motorsport. And few come here and not be transformed by experience. Every driver, every co-driver, and every team member who lined up at the start leaves with something more than a result. The knowledge that they faced the safari and emerged stronger for it. Roboti rumura ibwense ase seme yo ya Naivasha ni matenga na bange buna nagotebya bali nchira gocha Nairobi geiga batanga Vasha Chronicles baje batoroke byakore kanita senseme ko iguru mura ibwense otebire gochakira umwaka gocha Sentia serikali diji gobage utumeka chikambani cha bantu bene cha tebirenga na chiyo chikaba chigutinna mamiriliye tokagenda burulyo bosyo monchu muligeli abamirili be serikali nigo bayikira netase bunge ya Gatanga ase county ya Muranga na bosanga nabegenwa be ekanisa ya monchu muligeli murayibiki amagia DCP rigathega shagwa negati ya barayibali bayikira netase nseme yo nabo igo murayibiki amakia Wiper Patriotic Front umuske Kalonzo Musyoka na barabu bakarekana komochia serikali anamono umuwaziri umukuru Rafael Tuchu asagendete gwitire mechanda ya bakanyara kabago kwaneranga kunyara kabaga kogosereligwa ekerabone etakira kane makabeso bono amalia ya nyara kabago bekobosyo asigentugilio tabango munada go situation negento barolekanite korage byara tuyiguchinkwa nicho. Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu kaso. Haya pale huyu Rafael Tuju, hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si kaso peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo simuulize sisi. Munalia hapo sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. Our friend Rafael Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu, usiende saa 9 usiku. Na vile Rigija amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Rafael Tuju. And we also observing very closely ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu. What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili, who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii. Katika wizi wa mali ya umma, ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni wa Tanzania wamenunua. We're even seriously investigating the recent divestiture majority sale ya Nation Media. Because ni one of the houses. Because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised.
Tutashungulia mambo haya. Angalieni what exactly has happened, because I'm told now secretly 866 million shillings imekuwa factored in the supplementary budget by the State Department of Broadcasting ili pesa ilipwe haraka haraka. Uliza mwishowe who is the recipient ya hizi pesa. Mchumurigali chini chinkwana chabara ya uba kwa merilia serikali na namono kwegule kwa na Rigathi Gachagua sagoteba ng'ainu mumanyeti nabo igo kwegule Kalonzo Musyoka barega gukwanira igoro yokonigwa kwa a company ya Mwanchumurigali ya Nation Media Group semambi yabono chinga kiecho nigo muwaziri omukoro uburendi bwime Moske Fred Matiang'inere arorekanite asalitaga ni maiga yo guikasense ya Bongereza na kwira na asense ya Kenya na gukwanira igoro yo okobekwa enibe asense muyo kwa gachinyimbo y'uburayi bwense ya State House Mwanchumurigali asagoteba nigo enseme ya State House ekoira chibese chinyinge kera chisekta chinde chinyinge chitabwate magenda kaliye ira yo goteba nga isekoira uburayi ni achikoba gakora ngokeiri kerengo gichibese gutumika chiavis chiabarayi bense. We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko. Kuna watoto wanasaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi. Na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. Mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya Wakenya na mali hata ya marafiki ambao tunajua kama Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri na mimi na Bwana Ruto tukiwa kwa cabinet ya Uhuru Kenyatta. Nimemuona akilia machozi kama mtoto. Nimemuona daktari ambaye wengi mnamjua, over 83-year-old professional Obwaka is one of the most respected practitioners of medicine in the Republic of Kenya. Chris Bichage, yeye alikuwa one of those waliopigania haki, the second liberation. Walikuwa na kina Raila Odinga, walikuwa na kina Rubia na Matiba kutoka hapa. Chris Bichage was one of those ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa pili. Wameshikwa, wamewekwa ndani kwa sababu kuna mtu anataka hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Na sio tu yale Rigiji amesema, kuna ports zetu, airport ya Jomo Kenyatta. Huyu jamaa tayari alikuwa ameleta muhindi anaitwa Adani na alikuwa amenyakua hiyo airport yetu. Tukaenda kule kotini na Bwana Kalonzo, tukawa na ndugu yetu Ndegwa Njiru na timu kubwa. Tukasimamisha mambo ya Adani kunyakua JKIA. Over 200 billion deal walikuwa washamaliza, wamechukua pesa ya huyo muhindi. Ketraco stima ya Kenya tayari walikuwa wamefanya deal 95 billion. Mambo ya SHA 104 billion. Haya yote ni mambo yametendeka kwa haraka sana. Within 3 years, yale yote umesikia hapa, Bwana Ruto has emerged kuvunja rekodi dunia nzima. Alikuwa listed ya kwamba yeye ndio kati ya marais wafisadi zaidi, sio Afrika, ni dunia nzima. Wanchumurigali oru sechine chinkwana chabara yabu kwegure Moske Eugene Wamalwa boigasa kwereraga nigo bachete bosibike gambero da koranga deal gosoko bwatana koliye serikali kwa nyabe kirensene company ya Dan kwa rusi woro nengwana yaye Moske Fred Matiang'i sakwanire buna kwegura sense melio botumeki bwechibesa sagatebanga nigo kuchikale ko baguchigosia kasiakiri utokogenda busio togoso sense mechi kosoli aiga no manyetenga Shabana neye mukorende aikendi yarengeria yogotaka kuinyoranga ningi gyakorekana sigisi egetikia Gusii Stadium ase timu ya Shabana Mwanchumurigali ya Nyali tukabage kugenda asegeti na kokosoli bosi wa mashabiki yae
kurinde kanyara kabage goikorwo chigori ibere aseyemo timu ya Kariobangi Sharks igosori ni yasoletiwe asegeti Kiagusi Stadium mwanchu murinto bwate chinkwana gati yaboro kyabe timu icho gikiri babete bagokwanera animono umukocha gose umoro kibwe timu ya Shabana Pito Kidi na ndo manyakante buno mwalimu nafasi mfungwa chagui gereza, unapopangwa ndipo unapoenda. Alipangiwa Vietnam, ndipo kwenye balai wanapata uongozi. Shabana Tore Bobe anamwikia tena, imesomwa ya kwanza. Razel bado, Razel Nicolas Onyango, Razel super substitution, amenyanyuka William Muluya, nafasi nyingine go Macvivan Kesa katika ardhi ngumu zaidi anaweka heshima. Naweza sema football sometimes in players. So ukiangalia kama hiyo bao tumefungwa, I think that player inafaa jite mkutano. This is the second time anafanya kitu kama hiyo. Tuliona we thought for us, ukiangalia tactically tulikuwa tumeplan, but ukiangalia the mistake amefanya, sisi hata ni schoolboy mistake. That is a top flight football, you can't do such mistake. So results ya leo, I don't put results kwa players ama kwa shoulder ya coach. Na take responsibility, but the defender has to take a lot of responsibility on that. So he has to explain why with the span of us seconds tuna concede bao, tunawapatia bao. So naweza sema he needs to step up, he needs to rectify, lazima ajiangalie, ajiulize cha mkutano. Then naweza sema mpira pia the moment unatoa mpira kwa mguu na kwa mdomo inakuwa ngumu. Going down a goal in the 50th minute, the confidence the players had was encouraging, even for us, the people on the technical bench. Sometimes it's up to them. They fought. They had some good confidence coming into this match. We had lost against Tusker, but we had to rectify our own mistakes. So today, minimal mistakes, maybe one we allowed a goal in. But again, we cannot forget to talk about the substitutes. Sometimes when you come in from the bench, then you act like a finisher. It's more encouraging. Mwanchumurigiri bubono rende twikiro mwali obwa maya semambi abona yabere nse mwene takeyamo matenga chinse chinalio gandate ko bwatega kwambe gicha na boruche Shabana buna bagotebanga nigerese igetikirie guru kwege kongmono konyoro bubuira kini Kariobangi Sharks yege toro gasoa asigeti na konyara kaba yekomera Shabana kayebimera bugara mashabiki kira ne toro ni manyete nigo anyorete chinga kichinkongo mwanchumurigiri gati abiri bigendrete kurwa CBT bito bichigosori ntagetebona igabuna tu akorire nare ligi ya Bongereza yakorekanite weekend yo mwanchumurigiri asa matokeo ali abetega akorekana litukulia Jumamosi gose litukulia nyongese ki club ya Arsenal gikabwa chigolibera seligi na liesagero akera bari kwa bakogosori ne timu ya West Ham nabo igo amini timu ya Everton nabo igo Manchester City ekagosori ne timu ya West Ham bakanyara kwa bakuruma kalie golia ya masa ya Manchester United yanyarta kabay ko nyorobo buyo banne mono litukulie goro kira yagosoreti ne timu ya Aston Villa kanyara kabay ko yita chigolisa tase yamo nabo igo Chelsea nero nigo yaro lenga kienkongu ne kanyara kabake go itwa ne timu ya Aston Villa mwancho amini timu ya Newcastle Manchester mwancho muligeli Chelsea nigo yagosoreti timu ya Newcastle senyarta koba kegwa kwegolia ya masiligi na lisagero bone segasegera se ekeminano kiligi ya Bongereza kilinga ningo konyara kabaga ko ire ligi yeyu negati ye timu ya Arsenal gosine timu ya Manchester City nabo igombara oro bakuligiri baga ryo gosoa se timu kirinye chia chingia ligi yeyu ya Bongereza mwancho muligeli kira kwanyoreri baga ryo timu chinye chiri timu nye chiri chingia
yokonyora libagali ochikoba gokogosoria ase kiminano gekurunga Champions League ose ligi ya Buraya seboniga Manchester United yakororekana nga nigetagete gotingia libagali ali ochikoba gekoba ase chitimu chiri chikoba chikogenda kogosoria ase kiminano keliki ligi ya Buraya kulenda abange bali kobolinga Arsenal kurwa erwa ase getiki ya Bayern Leverkusen na ndebo igekagenda ekagosoli ne timu ende ase kiminano kelikia FA na boywe gache kagosoli na Everton. Manchester United nigo yikaranstege tegererete talinga ninki senyencho tebuga tinkuru yo kora chigosoli chinyinge ne Premier League yo kabaligereti na kuligiri bali yo kanda Champions League kolende tiatere guchingwa chaba abatiotereri we club kia Manchester City kerabali kuruwege tige kurunga London Stadium mu nchumuligiri maega yo konyora chinga kichinkong kurwa ase ekeminano kelikia West Ham United ne timu ya Manchester City. I might go back to supporting Chelsea again. Manchester City's glory days are definitely gone. Manchester City will lose all of their 20 fans if they carry on playing like this, and I'll be one of them. The stadium will be even more empty next game. We've just given Arsenal the title. Finishing in the top 4 isn't good enough for us. We need to be winning the leagues and compete in the Champions League. Wachumuliri kwegure na mashabiki ya timu ya Manchester City yakolera agatebaga baro gatwainanire eligi gochia ase club ya Arsenal na batebaga ni gotobwerete konyore eligi na bono igo mwanchumuli batebaga karabago kolia set top 4 telebia na ndeba kuna kwebolinga na ndeni chibesti ndi chichiko chikoba chikobe kwe ligi ya Bongereza na igoro cha elire matenga Ismail Mogeraga gocha ni timu ya yaga igaye Trobini bakwanira matokea yunaro cha bande bagateba nkwana na bali simi yabo abande bagateba ngo chikaba bali bakobeka chidishad chiasa na isiso niyo gocha engima batali kobeka ase onyasa no yikwiro bubwi igoda bokunyara kwa bakubwati ali ali sensemo chechi gosoli na mwali mwancho muligereri abatiotereri bali bachiete kwa bakobwati gosoli elia ya Safari Rally kurwa ase semelia Naivasha abange mbono bakali goika nyumba bakonyenye ku mwancho muligeri ntete ngoro kinga kichibara che county ya Nairobi cyari ko bachikororekana ekero butuko bale ko bakoirana Chisubaru Boys no bali nga senseme ya Naivasha chipara cyari gweteka. Chedrit sana ebiro mwanchu muligirali mahense ya moyo kwarorire ngambu na bauruana na ndebu na bakora gintu ikurukungo mochinga se chibara tondo butimo gutokera na toso asese mu chigazeti ya semambia bona. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngo diferpo ngoira samagoro
wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bo mwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chindi chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bumugusi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikaru arigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obye. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi. Kege mu mwancho muligerelia Sembambi abono nande chabire chinsa ense ya mumaiga chiteke 12 chitire maiga ense ya Sembambi abono tokoswa sense mechi gazeti so koboko kwa nego mbwate gazeti ya The Daily Nation nabo igoni mbwate gazeti ya The Standard Sembambi abono kuchiko bango kumanyini ngikere ase chigazeti chonsi rero nigonde agase mesa chengo handle things kusenchengo bwate binte bitonyara kwa batoko birigereli kulende ntate kwa tabitu tete tuligereli ningi kere ase chigazeti chonsi buna chi headline ase mambi abone bitonyara kwa batoko genda busyu mwancho muligereli ndamono ntageta sobwango turachaka koraligereli ga ningi kere ase chigazeti chineno mwancho muligereli ase gazeti ya The Daily Nation bagale batabanga ngaki bali bakoro kuonga chi fraudista go sabanto bwato bolimo bagale ko bakuminyokia ase sector ya public service elia ikonyara kwa bageko ligereli abakoli bembere mu beserikali mwancho muligereli nalio likoro ku headline gosengane mwamu ye gazeti EU ya The Daily Nation gazeti ya The Standard kokwa nerenga bono nigo ale asa maiso aranda fire mwancho muligereli gabekere liberera ningoyo muno mona chebi na bweke kambere kenene
Musike Martha Koome mwanchumuliriri nero kwa bagago kwa neruga igase gazeti ya Taifa Leo asobwango na bateba Kenya ni mateka upinzani yasema mwanchumuliriri bagale batebanga nse ya Kenya boniga nigo yabekiru byarana bali bagotebekana batabugatie ni endonge bali bakobago kwa na mangana ya bali bakwamiriria serikali ebichere gabu na bokora ya Kalonzo Musyoka boigorore ebicha ya Eugene Wamalwa na baraibande bali baroro Rigathi Gachagua na bande ase gazeti ya The Star semambia bonongo kwa na balenga Tanzanian tycoons pour billions into Kenya business mwanchumuliriri bagale batebanga boniga nigo ekorrekana aba Tanzania bachakire kubeka chibese asibakale kwa bakogora chisemo au choboncholeria cheserikali gose ense ya Kenya namono asibwanko igatwaro chega company ya Nation Media Group yabetege koni go mwanchumuliriri go chia as umutanzania yomo uyonya tukabaka kogolenkwana kwa iguno nyeno musikeri Rigathi Gachagua aberega kwanira toko genda gazeti ya The People Daily ngukwanere basari scandal mwanchumuliriri ngukwana balenga kichi basari chikabugate na cyo botutukanu na namono eine sector echisemi echibasari echichikwana nunaba bunge chenu nabagabana nabo igona igunonya nabe msimba bugate chabona bogwe somero manyanga ningi kere ase gazeti yo mwanchumuliriri batabanga gwitanchi bilioni 2 enuguteyemo echichi taliko bachiko sangereri go mwanchumuliriri bagatebanga bone kale koro kyo muchando monene asibagala taka bayana ne chibasari kolende kwanyoranga nga kichinde njichieti chiwesi kwa genda aseme buko y'abantu mwanchumuliriri ya gazeti ya Business Daily ngo kwanerere Kenya avoids IMF loans after Eurobond stakes sales mwanchumuliriri bagalotebense ya Kenya yatigire gukora makabeso y'ichinse chisco korwa ase benki nene ya IMF nabone gani kale kwa gutumika chibes chiaye chiri ko nyara kabage konyora kurwa soboni boliya nyara kabage kora namono sebabe getamaiso company ya Kenya Pipeline nabo yigo chishia chiri chia nyara kaba chikonigwa na ase company ya Safaricom ya nyara kaba chishia chiri serikali bwate ya Chionia asibone serikali goteba dige bwate chibese chi na chigutumika ya niga kwanwa numu waziri oliotenete keganje gie chibese gensi ya Kenya Musike John Mbadi gasema mbia bono mwanchumuliriri negati yali alese chigazeti chiri chinene buna nagotebira intete nchake ne gazeti ya The Standard ya sobwango tuchake tokuligereria sibakale kwa bago kwanera ngabono nigo abekire aseliberera ningo bago bago kwanerio mwanchumuliriri batebanga nigo bono igekorolekana judiciary yabekiru byara bali bayebekire byara mbara byaba batebanga nigo konye yabekirwe ase bitengo biri bwatesikenene kurende boniga umwanchumuliriri judiciary go sesemo yebina chebina ikonye gotebekana bwato bosibole bwaya nigekorolekana bono igo mwanchumuliriri bwato muchando kubwatekana ne katiba yo mwaka bw'ekiri bw'ikomi nigekoro kingense ya Kenya ekera yetetie katiba yuni gobono mwanchumuliriri no mwaka bw'ekiri 2010 asaba batebanga mwanchumuliriri katiba ya Kenya keranya tukaba kegwetigwa nigo ekigambero kialigiretigwa sesemeli ebinachebina yaligiretigwa chikoba kegwetenna kurende bono nigo yanyorere ase chibara chiri chigotebekana kwa bamatebekani nabono igo mwanchumuliriri ase korolekana ensemeli serikali yanene koragwa no muraibu ense gurunga executive etagetego chakabake kubitereri na koranga ebina chigoso kona chwebina nigo kwanyara ko bagokogenda sensemo yabelia bakonyara ko bakonyorobubwi na mwanchumuliriri gaiga sintu kyarolekanire nonyenekere ebigambero bikale ko babikorwa okoraga gosibya nyara ko babigoteba gento getekenya ko bagokolekana enchire ngao nige kwamba korolekana ensemo serikali taliko bage koigwero mwanchumuliriri nigo bonego mwanchumuliriri baligoteba ngaso bwanko igani gekorolekana serikali gwetera ase obisi muraibense ekaliko bage kobetereri nonyene nchira abana chibina bakonyora chi transfer chiabo gose korusigwa ase bigambero gete na kogende binde kubwatekana nechi na chichiri babere bagokora mwanchumuliriri mangana ya niga kwaniru noyo mogurunga Patricia Buyeshe angaya oyunigale oyomo bwa abaegelia saborokia bali bagosomya ase university ya Kabarak na nigasomya mangana yelichiko nigateba when a judge is transferred before delivering a judgment the succeeding magistrate or judge must often start the case anew batebanga ichinga kichinde ebinekera bikali konyoro gwako konne nero kero konyoro mone chebina achakire gotegerekina kurenda tarachiko baga wekora kwanyoro nyara koba gakoigwe transfer usigwa senseme yuele na ande kwanyorango oyondekera achiro mogeni ga guchaka koba gotegerekine kyo boya bagoteba ase omunu yubu ekilatino bagatenge principle known as de novo abali bagosoma samangana yelichiko bagonyara koba kumanya ningi emineti mwanchumulire batenga kwamba korole
korekananga no kunyoru kwa boene na namono ase bali bakonyara kwa bakogani kotaka konyora nga banyoro boene korwa ase bina chebina mwancho muligeli mugano yoni gole se page yakanengo yobwati asenchira ya bwango elitonyara kwa batoko yeligere litogotebanga ase bono igama bulio niganyara kwa kagosoka nga ninki kegendrete akera abo konyora abana chebina abanyarite kwa bakonyora chirijigurunga chi transfer ase bono go mwancho muligeli abange banyara kwa bakoligeli gungani go banyara kwa bagonchorirwa na egento bagoteba mwancho muligeli asama tukabwango yarorekanire nge serikali teliko bage kubwati okoraga no guchika kuligo ko bagokurwego nebigambero na asa nene mono mwancho muri bakarako bakorusigwa aroro nande nabekigambero yense ya Kenya gekwenyorwa asugonyara ko bage gonchora na amatokyo yechikura cyo mwaka bw'ikirubire na 19 ibere egento batebanga kurwelio nigo konya ya orokirie bigambero byanyara ko bekwenyora busibule egento gekororekana gotebekana nganigo yere ne maega mwancho muri lisibagala tebanga engaki nyingi omuraibwense nigarorekanire kako sona nebigambiro nagotebanga nigo begendrete gotorana emirobilie serikali na namono mwancho muligelia sobwango igabakareka bagokwaneranga amange ali aberega korekana na alinga umwancho muligeli aba na chibi nabande nigo barorekane korwa ebirenge babiri bakurwa enachilia etalikonyara kabage kogenda nilichiko mange mwancho muligeli ale se gazeti ya The Standard ukonyara kabagwe somera se page ya kane onyara kaba gokoranga ningi keroro page ya gatano ya gazeti ya The Standard ngo kwana balegoro yembure nyingi yetoige yabirege gotwa asomucho Nairobi nabone go mwancho muligeli swatebanga nigo yatigire chisemo chinyinge chibwata sale nene asbagotebanga mbure ya tulitukulia Jumamosi mwancho muligeli nigo nande ya nyara kabage koleta chinga kichinkongu asaba menyi bechisemo na asibone go mwancho muri batebe kyombegeli kyabanyanyimbo kya National Police Service kigendete kubage kuligereli nganko nyara kabage kuligia bali banyara kabakobora eli banyara kabakorwa oroboti asabantu muri babulete batebanga mbule yo nigo yaberege gotwa nabo igo mwancho muri go tandi abante 200 babere bagosiri bugima bwabo ime ye county ya Nairobi na nigo mwancho muri batebanga abamenyi abange nigo bagendete ko rwana na koranga bainchakire gwanchira na kilikia bage korekana kubwatekana nembure yo nyinge yabage gotwa nande bone mbure yinde ya twali tukolia Jumamosi nigo mwancho muligeli yatigete chinsemo chinde chibwato gwako na namono asense meli ya Lusaka Road aiga somucho Nairobi yanyarte kabage kwa busu nembure yo na mwancho muligeli bateba nigo umunya Monterebo yo magateba nigo yabete chinga kichinkong sana gutumike pale yo muganore asepeji ya gatano nabo nyara kabago gwesomera na koranga ningi kelikere ase gazeti yo mwancho muligeli ase mwancho muligeli ekonyara kabago gwesomera na page ya kabere kukwanere kyombe kia sha bagatebanga nigo bono kwimurungani kwarorekanire asbagagatebanga emirimo yaberege kwana nwa ase ekyombe kigyasha nigekorekana kogenda ase bisakubiro mwancho muligeli bagatebanga ase gati abali banyara kwa bakolikigwa koligi emirimo abantu barenge myeme 15 mo bali banyara kwa bakoligi emirimo bante 50 noyo mubuka na banyara kwa bagochorwa asbagagateba bono igaso bwango iga bali babere bakoba bakolikwa emirimo yo nigo bakorwa ase gesakukia basomali nabo igo mwancho muligeli gesakukia bakalenji nasi bagateba chisemo chindi chibisa kubinde nigekorekana batarorekana tegati yabo bali batanyara tuko bakonyora libaga linde lyonsire gochorwa kokora amirema se sector ya shago se department ya sha negati yabo ekesa teso ondete yororekana tora basamburu nabo ga masai tibachi tikora bakorekana ase shortlist yo aya niganyara ko baga kwano no wakili yo mukuru kunga Ndong Evans mwancho muligeli asa kali gotebanga nigo bona abantu babeto bagusaba mabaga ayu bagateba rengora bante mie ya 15 nomo bagasaba mabaga ayu kulenda mabaga 50 nomo nelimo nigo bona mwancho muligeli korekana anyal tukoba gakoirune chikabira ibire nande go bagukwanera igoro yekabira yabakalenji naba aba Somali mwancho muligeli nabo wesomera unyara koba gokoranga ningikere ase gazeti yo asobwango asenchira yobikiranu ese mambi yabona muna nago tebiri ne gazeti ya The Standard nabo wesomera unyara koba gokoranga ningikere keroro ntagete kogenda busyo ndigerelie ase gazeti ya The Standard eliminyo kenero bwango nere ngora agenda manye koirane eliende ya Daily Nation mwancho muligeli nigo bakabale ko kwanera igoro
ye nyumba y'oburayi bwense State House nga kigendete konyore budget yeriguru na namono mwanchu mulili sibona gabakali ko bagukwanira gazeti batebanga nigo yanyare ko bagigwasioli nga kyobuli mubule ase point kiri komichi cie serikali yanyara ko bagikobeka sobwamo ne kyama kya ODM agatebe budget ya State House boni go mwanchu mulili nigo yanyare ko bagikokina nago ikaji bilioni 15 na mwenu gutakianda ekichi yanyara ko batebanga nigo cyanyara ko bakikomentekana asemara kabere kubwatekana no enchire ligo sensemo y'ikibesiri cya bekiroro aswate abanga nigo mwanchu mulili libono igekorekana so mutienyi State House igotumike bilioni ya mwenu gutaisatu aso mutienyi nande batabanga gwetani ki milioni ya 42 nigo kigotumikwa aseli tukase umubaroli banyara ko bagakora gisabu gega batabanga mwanchu mulili murayibwense Dr. William Ruto nabo igo na umura intene bwe kyama kya ODM Oburu Odinga nere nigo mwanchu muri banyara ko bagokwana asensemo ya Kenyatta International Convention Center KICC aswanyara tukabagwo kwanera igoro yo gwikirani ukorobotirweji eci agenda 10 kolende kilibatebo mwanchu muri gereri nigo bono yarorekanire nga nigo State House igotumika kibesti nyingi mugano yo nabugwe somera ACPG ya gatanda limo eliyo nyara ko bagokomanyanga ningi keli keroro mwanchu muri gereri eliyo nyara ko bagakora page ya gatanda kabere nigego kwanera igoro ya Mudavadi kogenda asense ya Russia asata getego chikobaga koranga kya konyara ko bagakwirania abakenya bali banyara ko bakonyora okulikibwa asense yo mwanchu muri gereri na namona asbaka bagokwaneranga nigo bono bwa matebwa rorekanire wechinse kibere gotwara chinga kichinkongu igobone go mwanchu muri gereri batebanga nigo omuske Musalia Mudavadi aikirase ensemo ya Moscow elianyara ko bagakoranga onyara ko bagagokwana na koranga ngakiba chiko bakora asamatuka bwango iga nigaba Kenya banki babiri bakubwata nigunoko genda asense ya Russia asabande banyara ko bakobekwa asebikosi biriwe chiko bakoba buna abaruwani gose abana jeshi bali bachiko bali kigworo abande basiri bugima bwabo mwanchu muri gwe kiraboni ngoro botirwa nyara tuko bakuru na National Intelligence Service otebanga gwetani abakenya libwe ya moni go bali asense ya Russia bagenda tekoba bakobwata nigunichi segiye cyo muganule sepeje ya gatano kabere nabo komanyanga ningi kelia omoske Musalia Mudavadi achete ko bagakora sense yo ya Russia peje ya gatano gatatu nigo bwatoroboti rukorokya omosubati yokurunga Sharon Otieno oyo togetega kwete ase oyurusana rwa Homa Bay Forest chialengi kitalikinye umutenyo kyanda umwaka bw'ikirubere na 13 asumwanchu muri uri konyara ko bagwesomera nagaiga asumugano yo oyobekira Maisono yo kabero mugavana bwe county ya mwanchu muri ya Homa Bay omoske Obado na abone go mwanchu muri kina kegendrete na ndenki kiligo bagokwanerwa bagatebe mu gavana bwe county ya Migori mwanchu muri na bagonyara ko bagwesomera nasabiro kwabira Obado ni galenko mugavana bwe county ya Migori nabo wesomero mugano yo senchira bwe kera no nyara ko bagokomanya ningi kilikia lengoro asbaga tebanga musupati yo kera asirite obugima bwaye ni gatebekane bwa trinity nabo igo mwanchu muri egento kirite nganingi kilikia bera samatuka mange bagoteba nekina kiagendereire na ndeke gendrete ko bakego kwanerwa sense melia ye ebigambere asenchirelia elia ebwenete mwanchu muri nabo wesomera nakoranga ningi kelikegendrete eliyo nyara kabaga kogenda busyo somwa egbeche kominige kwanere goro ya Sifuna asale gatigati yo mwaka w'ikirubere 2022 azwate abanga nigo abwenete kabaga kogenda busyo nakoranga kyakurwandire kirogo gosega chikobaga utikara bwe ko mwanchu muri liga abo nabo konyara koba ko wesomera na kumanyanga ngaki imirobeli ya Linda mwana inchi egendrete na asiboni go mwanchu muri liyo yobekira Maiso igakuru ku Edwin Sifuna na maganali yale ase gazeti ya The Standard page 10 na eliyo nyara kobaga koranga ningi kegendrete asiboni go mwanchu muri batebanga boni makia ODM gowe korekana ngabono kyanyara ko bage gwatekana gatina bono chinse mu ibiri cyarareka bisamye mbibere asbagate abanga asibwango iga omo secretary general Edwin Sifuna nigara liringa mbachiko bago twara National Delegate Convention NDC kitaliki 2022 umutinyo yo gatatu nabo igo asikilikende gatebe SSM ndenero nere gateba niyo chiko bage gutwara NDC yo chikobage korawa no muri interne bwe kyamekyo kya ODM Oburu Odinga na baroba chikoba gutwara kitaliki cyecyo to chikoba to kurigelinga ningi chikoba aseli tukeli mwancho muri na namono elito chikoba to koranga ningi keroro asbagoteba barabuga ige gazeti bakumuruka interim timanye tingi ko ari gazeti ya The Standard ya muruka interim kulende twaroche NDC ya chete National Executive Council NEC
ya mwene getikoba umuraibu ikiame kia ODM na alia kurunga ODM Chronicles mwanchumuli na bogwesomera na koranga ningi kili keroro na namono nyara ko bagwesomera sepeje 11 kukwana bale nga kiekoera abarai babwenete ko bakolika chiwil chiabo ekera bono buna chinga kichinda barai bande baruroro mangana ya gukwanwa no mu Professor Nyang'nyongo batebanga ODM troubles why leaders need to write wills for their nations bagotebanga boniganiga ibwenete nga ekero murai yulio monena aruroro na abwenete atige gento kiliko bage gukwanira umwanchumuli gyo robotirore gabu asibone gabatebanga tibabwene tikoirani kiame koirana ase birengo biribyense naliale ase gazeti ya The Standard yuko nyara kabako gwesomera igona araminyoka sobwango na koligerelinga ningi kilikeroro eliyo nyara kabako gwesomera eliyo nyara kabako koranga ningi kilikeroro nindo cyo mu bujumbe bwa Eyala okorokunga David Sangok whatever Eyala Sangok wants companies granted tax incentives to boost disability inclusion manchumuligeli no mate bali bagotebekana babwa tobolema kera bagonyara kwa bagokora kende gionsi neba no bonchoreli ni go bakoywe yendo yekuru kwa moyeso bugo tarwe bango na bono iga ni go bono umubungo yo ole ase assembly ya East African parliament ya Eyala umuske David Ole Sangok akonyara ko baga kwaniranga ningi kilike bwenete gokorekana likoranga banyara ko bakonyoro mweso nigati ya aliale ase gazeti ya The Standard aso mwancho muligeli namnyokira sobwango na namono nyara ko bagokoli chibicha chire ACPG yo mweli 30 nigo chikoba chikorokia ngaki SMU ya Naivasha yale ngeke mina no keligie chigali chirichi chimbero chinene ase chikenya ko baga korekana abakenya nigo bachietora sobonge nabo kunyara ko bagokoli nga kige korokia betega korokiwe gati yabali baorogatige korokia bonege sakukia ba mansa umwancho muligeli asebalenga senseme yo na namono bakanyara kwa bakorokia ichibicha chindonge chigali cyabeta chikomnyoka nabona igo mwancho muligeli swaka bagokwaniranga Andreas Mikkelsen navigated by John Listrad so high in iconic meeting Billy jump during 2026 World Safari Rally competition mwancho muligeli ne ekemina ne kibako bakorokia na ndese bagoteba ngaga kya bakenya bayigetoro na namono bali balenga babui kigali buna chiaminyogete abakenya buna balenga sabange na mwancho muligeli na korokia sensemelia yechibicha chirichelengeye mase ya mwana korokia semambia bona korokinga kya bakenya bariko bagoika ase umuchiyo Nairobi nabokonyara ko bakogwesomera gabworora babui murayibwense buna chietoro nera kanyara ko bagakoyegwa ekewa na ndege ntukilia betega gukwana nkelinga bono gochibosia iga mwancho muligereli ense ya Kenya niyo chikoba gekoba kegwetenenera ekerego chikoba kego ekereke minane gichikoba gekoreka no mwakogocha nigo bono chi company chiri chi abantu abanyane chenyara ko bachigotebanga na cyo chikoba chigo sponsor ekeminane kigazeti ya The Standard na raye myokiri yabo egento kiatigairo mwancho muligereli no chikoba kuligereli megana irato kelie tigarete kolende ntagete togendo mutimo kasini ni tunywa match tokoirana togendera bosio ne gazeti ya The Daily Nation. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrena nabalibe chinguru Elikwe manyabo na wataka kuruchitanenye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Magia. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
Tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be Andrete Chinga Kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchubwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Ichio chigutumeka asichikanisa nemeiga au. Tuline sababyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angena. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chumuligeli chetre chitake 35 twanyura match na ndeto iranire buna nagotebi tetu chake tuligeli ayale se gazeti ya The Daily Nation yasembambia bono mwanchumuligeli buna mbegeta soko boko kwane bakale ko bagoteba nga kemekora egendete ko bage kuminyokia sekteri yabakoli emirimo be serikali asekyombeke magego tebe kare kurunga Kenya National Qualification Authority ekekurunga KNQA ikikyanyara ko bage korobo okulingoli na koranga boni go mwanchumuligeli ese certificate chiri cyabe chikurwegwa nigo cyatokire chi certificate chiri bwe 225 250,000 wanchumulili ese cyanyara ko bachikuligeli cyatokire chitabwati borose bondo bonse korekana nganchirule ne kyombekeli Kenya National Examination Council gose bali bakonyara ko bakurwa gotema bwo kuligelinga abakenya abamba bwenete ko bagokora abiyago semba bwate certificate cyabo kiri kindonge chikurunga fake certificates mwanchumuligeli oyino mubaro ole sekerenge kenene bakale bateba abana abantu balikire barabakora ibemirimo be serikali esemambi yabono. Aya iga mwanchumuligeli chi certificate chindi cyotebekana kiri bwe 25 kigale bataba chiko cyabere chiko irubosi obwe kyombegeli kya National Examination Council nigo banyorire nga 91 public institution at least ese certificate yecho elibwe ya mwechi mibere na 53 nigo chikorekana gotebekana chikorukwa kiri forged chitali kiri chibwenerete asaba tebanga boniga amashirika ali arure chi certificate ya nanire go chibosio ngaligereria ngaba koli emirimo aba banyara ko bakolikwa ase sector ye bakoli buli mu wese amemirimo ya serikali 90 noyomo
bagoteba ngabo emirango ndene yemo ni watebe elwe yemo chimibere 53 nigo chikoro kinga boniga abakori emirimo bare serikali abange nigo bwate endegurugwa ya certificate chiri fake. Aya togenda busiga igese gazeti ne bwate nando mubaronde se goteba 52 asemia 70% ye chirigurunga state corporations mwanchu mulili nigo teba chia nyane ko bachikoligereri na konyoranga 70% chichi certificate chia bakoli emirimo chiri chikoro kunga fake. Mubaro turara abu mwanchu mulili swagoteba ngabona abo bisa echimisano na 53 na batano babere asibali bagotebekana kwaba echiribu 29 nigo bagotebekana batokire babwate chi certificate chitabwendereti asibagoteba chiwizara emyeme 95 asibali bagokora mirimo ro batokire na barabunga babwati ebintu birigurunga promotions cyabekara abanyaratuka bagukiniwe birogo nigo cyari ko bachigweteligwa asomurango magego mwancho muligereri oroboti orunoru ugo ichani monona bukonyara ko bago kuligereri na koranga ninkikeli kegendreta senseme yumwancho muligereri na nemono onyara ko bakogwo manyanga ngakia Kenya barikole ko forge their way in nago so as sector Elia public service igaigo mwancho muligereri nabo korra malieta na hariga igamba begeta malieta y'abantu bali banyara ko bago ikigosi wekegambero swagatebanga siasa nerekale ko bachinga kichinde yakini abande banyora amabaga bagenda ase obokoreri bwe serikali iganindo cy'abantu banyara ko bago ikibosi yo makurunga Caroline Sabiri Manyange manager of boundaries delimitation IBC nigabwate abegetubiyara nago ikibosio aswagateba niganya tukobaga korosia certificate fake ya Masters of Arts Population Studies ya asanya tukabo mwancho mulili ogotoka ne certificate tayo Charles Kai Engerukundi ateba nere niganya tukaba gakutumika certificate fake yo ateba yalenge ya Bachelor of Science in Information Technology degree yo ateba nigo yanya tukaba komokonya na kukina libagalio ko omokonyi bu director na mwancho mulili ase county ya Turukana. Kenneth Kiplangati Tonui no alega iganere garo setie certificate ya fake ya Kenya certificate for secondary education ya KCSE mwanchu muliri ntukia nyara tukabage komokonya na konyoli mirimo ase kiombekiliki ya IBC gaiga ndoche Joseph Kihara Kaburu no ale SSML nera watebekana kwa supervisor we secretary chigosoli nera watebekana mwanchu muliri asanya tukabage korosie certificate ya kungainde lingani gabwate diploma iyo ya mweta maigeli igoro yechigosoli kurwa ase University ya Jomo Kenyatta University of Agriculture JKUAT mwanchu muliri musbati kurunga Stacy Mwikali Mbati nere niganya tukabaga koli kwa bunomo ICT officer ase county ya Nairobi mwanchu mulele se company liko ligelia mangana ya mache na boy gokoranga ke sewerage konyara kabage go sibigwa sumucho yo Nairobi nere nigacheta karosie certificate ya fortune ya korkinga niganyorete degree ya kabage komokonya okora mangana information technology degree ya nyarta kabage gotokaga inyoreta century yubolimo indochega ga Felix Ojuang Balamu nere gateba buno mokoli emirimo bwe county ya Nairobi okora nge county ya Nairobi nere kabwata abange bali bakonyara ko bagokora kiliote kananga korosi chi certificate chiri fake mwanchu muligeri nali bagukwanera igoro ya abakoli emirimo abange bali serikali swakali kwa batebanga nigo bono iga public service ikonyara ko bagekora una abantu bakurukwa chikwak bweso omero mugano USPG ya kane ne ya gatano umugano yuno olega bwo mwanchu muligeri ukonyara ko bagokoro kinabali na nyara ko bango kwana nyara ko bagokumanyanga ningikilike ko bagego kwanirwa asenseme yo mwanchu muligeri asema mbia bono ntagete togenda sobwango nintagete koligi clip ekemoge koro kingaki embule nyinge yuegendete gotua ase chinseme cha Nairobi yanyara ko bagego tiga chinsemo chinyingo mwanchu muligeri chinyomba chigasaligwa ebintu bigasaligwa kagerete timatiko somo director itoke nyolire tonyara kwa batokoligeria semambi ya bono buna ubosali bwa kolekane to mugano le CPG ya kabere ye gazeti ya the mwanchu muligeria e gazeti ya the Daily Nation ngoro kirenga ki abakenya bagendete ko babagwetera ase emechando emenge maiga ye toigo mbura ye toigo gotwaga iga bagotebanga nigo bono igo mwanchu muligeria chibara chiabeiro muchando gweta nabo igo asbagotebanga chinga kichinde yaikeire ekobeterelinga serikali nyara ko bagosona noro anamone county ya Nairobi nigo bono iga nyara ko bagekonyoro muchando mone maiga ye mbule nyinge gotulitukulia Jumamosi
maiga ya UK yamo ya eta embura nande gutwena kunyara kabage goitaba Kenya gaiga sumucho Nairobi mwancho muligereri asibono igaba gatebanga nige serikali yabekire chinguru asobwa makoranga ya nyara kabage kubwaterana nero kurende bono go mwancho muri wateba chinga gichi nyinge mbure yekera yatwete nigo ya nyara kabage go salio boroso anna mono chinsemo chirichi ya nyara kabachi gwa kwa mono nense meli gurunga ya Parklands mwanchu muligereri gaiga Nairobi Central Business District esetole nabo igo nindoche ebara ya Ngong Road abali bali chinseme Chongando area Lower Kabete Kibera Kilimani South B Kawangare Langata Lavington Eastleigh nabo igo chinsemo chirichari Ruto mwanchu muri chiko twachiko tebekana gaiga swaga teba niko bone serikali yabeirege kobeka chinguru na koranga ya nyare koba ekoli ya Kenya bali banyoro babulire nabo igo mwanchu muri umuganore sepeji ya kabiri ne ya gatatu chibicha chiroro chikoro kinga kimbure yabetege gotwa ekabusa chigali nabo igo gosalia ebinte bingo mwanchu muri asoko nyara kabago gwesomera asenchira yoboikira no mugano yole ase egazeti ya de mwanchu muri the Daily Nation page ntangani nebwatebi chekoro kimuraibwense kerekiranta asesemeli ya Naivasha ana anamono asbono mwanchu muri nyara kabago kwebicha no mobwi bwe ekeminano gichigali chiri cha Savari Lali oyole kobaga kogendi gali gurunga Toyota Takamoto egali ya Toyota na ndeseli Italia ya gurunga Takamoto nigaro mwibuli bwense ya Japan nero betega kubwa ekiminane kinande batebanga na liri Tanganyika nyari tukabaga go soase ekiminane kyo aganyaro kobaga kwenyoro bubwi bwayo mwancho muri bwe somero mugano yo na koranga inki kilikia linga sensemo ya Naivasha na korokia chibi chakurwa asenseme yu nabo konyara kobaga kuligelinga ningi kilikero mwancho muri legislators take IBC to task over 4.2 billion legal bills aigo mwanchu muligere ya maboli ya nyara kabaga kubekubosio bwekiyombekia IBC gose bali batenendete asbako nyara kabako boli gunga chibese chibaga tebanga chibili nchire bakanete chirigo etani chibilioni nyene gutaibere nabo konyara kabagwe somera ororega iga ngaki ebyombe byo aho bigendete ko bikwirwa negati ababa wakili baikiroro asbaga teba ikineki nage koira ni gwaso mwaka bw'ikirubere na 13 asiboni go mwancho muligere bunge nene ya nyara kabage kobeka maiso na koranga kichibese chichiabete chikoba chigotume ko mwancho muligere eliyo nyara kabago koranga kwe somere na kumanyanga ningi kelikegendete mugano norega iga ogukwanera igoro yenyagitali ya Nairobi Hospital mwancho muligeri nigo batebanga bono mwancho muligeri oburayi bwe enyagitali eyo nigo bwekire bosibwe kegambero nabande banyarako bakobe kubyara asibo nigo mwancho muri batebanga abali banyarako bakobwatwa naba director bali bagunga senior board directors banyarako bakobwatwa centrali serikali yanyarako bakoranga nigo bagotaka koba bakobwatwa na kwaereranga ningaki babere bagokora emirema senyagitali eso bagatebanga nigo bono babekeirwe ama mocho yobo bago higati yabo mo board German okurunga job obwaka na boigo mokonyoye okurukunga muwakili Samson Kinyanjui na boigo nindo chega iga oyo kabeire munyakiro gomokoro bwe enyagitali Dr. Chris Bichage bali ba mwancho muri rwatebekana babwete bakobe kubyara litukulia Jumamosi na boni gabonsi pinigo bagotebekana ngani banyatuka bagotumeka chinguru cyabekera barenga ofisi konyara ko bagakora buli mu mwancho muri ryo muganore gaiga asigazeti ya page ya gatana kabere nane ngwaligere expo sekiale ngoro na konyara ko bakogosoma na koranga ningi kilikera ro mwancho muri ryo page ya gatana gatatu nero nige bwatamagana na gatebya lingese gazeti ya The Standard igoro ya Mudavadi kogenda meyense ya Rachel ko bagago chiko bago twara chinkwana chinene na aburayi bwinse yo koranga kyaba Kenya bali baroro bakonyara ko bakoigorira umwancho muri nabo gwesomera aigase umwancho muri bone gabatebanga umuteneri bw'abanyanyimbo nera niganyara ko bagakorwa ekokogochia ase abakenya gatebanga nigo bono iga chikure cy'umwaka bw'ikirubere 2022 kira kikoba chikora chibura burwenye mbako nyara ko bakobeka embweli bwenete gaiga oyo ningo ko bagakwana oyo no inspector general of police ugosomuteneri bw'abanyanyimbo Paul Douglas Kanja asanyara ko bagakorwa ekokiyo gochia asaba na siasa gatebanga nigo chikura cy'umwaka bw'ikirubere 2022 kira kikoba chikoreta libere linene onye nchiri kikoba chikurigirira nindo chega iga ase egazeti ya The Standard Daily Nation page 10 ko kwanerere igoro yoyo kabeiro mu waziri nabo igaga chaga koleri
kwa mosemi bu muraibwense okurunga Eluidio walo niga kabeiro mu waziri ase department ya ICT mwancho muligeli na era satabire takoiranirira gokorega sino muraibwense Dr. William Ruto niga bono igo mwancho muligeli agatebanga nigo ntagete koligia baraya bayeto nyara ko batokorega sina barabu baraiba bwate birengerelie biya byo guchiko bakorega siasa tabire chinga kicho kolegasi nabo igo chinga kichiriye ebyama byali kwa babiko beterelia abantu banyara kwa bakwa igo burai nigo chia itira mangana le CPJ 10 ase gazeti ya The Daily Nation aiga nabo konyara kwa bago gwesomera special report ya ase gazeti ya The Daily Nation aiga nige kubwatekana no robot rulitwa betete kuligerelia se TV ya NTV mwancho muligeri aswale kwa babako orokinga kichikura cyo mwaka bw'ikirubere na isa na ibere cyabeta kigokoru mwancho muligeri aiga nabo gwesomera na koranga ngaki kivuitu abetega kurusigwa kurwa asale kwa baga kuligerera chikura buna chikobarwa na akanyara kwa baga koirwo ika State House mwancho muligerera muganore igo korokinga kichikure chichiarenge noborori bwa ba commissioner bali bande babere bagokwana nabo igo abantu babekira maiso na roche omusike madha karwa no araso mugano iyo nabo igo nkarra umu waziri Alfred Mutua nando kabiro mugavana bwe county ya Machakos nabo kiro montoko manyensemo yaye nabo igo mubunge nero gurukumbaye naruete ensemo yaye asikaliga bago kwanero mwaka bw'ikirubere na isa na ibere nigo tigarete koba chapter kongwa saba Kenya nabo gwesomera na komanyanga ningi kelikere asenseme yo mwancho muligereri tagete toraligereri mo director Tonyo bekire chibicho raligereri ngaki embule ya twete nyinga so mucho Nairobi yabetego salio boroso tumba tokogendera busyo mwancho muligereri yani shida yenye mtu anajionea tu na anakuja tu. Ni maoria wote. Nichi bicha kwarorire unembure yabetege gotwa senseme ya Nairobi na namono buna yatigete chinyumba chinde chikaba chigotagorwa nembura nabo igo chikanyoka chigari chialingese parking no ruche buna chiasaleti gwemetekagwa na namono mwancho muligereri embure yere Nairobi nagendete gubage gukwanira manganare ase chigazeti chonsi buna nagotebya igo nabo kunyara ko bagwesomera tugenda se page 15 gato ye gazeti ya The Daily Nation gukwanira igoro mayega yogosira kwa umubunge bwe Emurwa Dikri oyokurukunga Johana Ngeno no yonyara kabaga kwaini kwa samatukabwa ngoiga nigo bono chinsemo isatu chiarorekane gosoka asibona chigotebekana mwancho muliri chonsi ni chirigereti koligie kirogekyo egati yabo mwancho muligeri gaiga bateba nigo bono bateba umutakano yokurukunga Nayon
na yanoi ntutu ngeno nera gatebekana nigo bana beri gagusuku muguchibocio achikoba kurigie kirugo gyo koire kirugo kyo musacho yo yukabiro mubunge siba gatebekana ngi amate ya ime na boige egesakukeli kia ntutu alikoba mwanchu mulilingo sabu kwa egesakukeli ngena alikoba gakorwa na kage tebanga niga bwente koba gakoye guli bageli mwanchu muligeli nande asensemende nigo batebanga kapcoin egesakukende kia egesekia ngeno na kero kinigo gya nyara koba gosokili etalinde likorunga Benadrono aswagateba nigale bamwabo bwa omubungo inyagosira nande nigo bateba nigaro mokoli bwemiremo bwe serikali ya Narok County Manchumuli na bogonyara koba gokoligerelie inensemende aselietelia nyara koba ligosoka asobwango iga nabo igo aya niga betega kurwa bugango igo mwanchumuligeli maega ya mamumu abo umubungo imama Mary Temas konyara kabaga ko tebyo murayibwensa nyara kabaga ko mwanchira bacho amate abechoro yo chikobaga ko irekiruge kyo mwanchumuligeli nabo konyara kabaga koligeli kazi ni ya eno erega iga mutakano no arega iga gati abo mwanchumuligeli yabali banyara kabaga sokes babone batebanga nigo bonige kyombeke IBC keganeti chi milioni 50 na kenda konyara kabachi gokora obochori obwo mwanchumuligeli aso konyara kabagwe somera na kogenda busio elio onyara kabaga okomanyangi kelikegendete sebonega muraibwense America Trump nigobona agendete kobikalibirera linene elikoranga abasani bae banyara kababa kumubwatesi kolenda seme kurunga Strait of Hormuz se chimeli chikale ko bachigwetera chibwata mafuta ayo akogenda se chinse mwanchumuli na bonyara kabaga gosoma inse ya Congo nigobona yali meti internet sebonega bateba maiga ya sasu konyara kaba kuligia enchirende gosentundende yo chikoba yakoranga ocholi kobo muraibwense aina mange alese chigazeti china yaligere iri mwanchumuligereli na yana bokonyora libaga enigo na ya chuta asobwango eliyo nyara kaba kogosoma na koranga ningi kelikeroro eliyo nyara kaba gokoranga ningi kelikeroro ase semambia bono mwanchumuligereli na ndentete gotebinga ligereli ya se chigazeti china bogwesomera kelikeroro anamono ntagitora ligereli chikatun chire ase chigazeti ese gazeti ya The Standard intobwate katuni ya yeroro tagetumo director itatobekira sembe semambi yabono tumayakoba igo nande tuligelie katuni ya ese gazeti ya The Daily Nation ase mambi yabono. Mwanchumuligelia se gazeti eyu ya The Standard inoro chegaiga uyo kwanerwa no yole umuraibwe kiombe kia court Francis Atuli nera buno ligereti na menyarite ko ba comment ntundende ya gatana limo asobo choli bwarenge gosabetega kwa ulibaga na abakoli emiremo ekera barenge jaramo gyogingo dinga University eliere chinsemo chia Kisumu mwanchumuligereli nabo konyara kabaga okoligereli nga kyo mugaka tulia nyarite kabaga konyole ntundende nabo ngonyora chiclip nabo ndakoro kitiga togenda umutima ko chiatigaire sana chibe chinsa ibere chinga kijirito chikoba tugotwara bagene baita se studio ase mambia bana nindo che bali mwasoire gaiga bange tima etigose nkoirana na linda abengo basoma elitonyara kaba tokogenda businyi chengoro ku Innocent Onyango aiga Nensoko TV murobeli Nensoko bakira. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi mwanchumuligereli Nensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchumuligereli Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko yagusi si chinsemo bune chena kuru mwanchumuligereli elitonyare ko batoko umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwanchumuligereli ntonyare ko batoko genda asibali bara sama samba kuna chinsemo chia molo
aria so mugusi yare enuretie tunyare ko batokoire kigusioro no mugusi anyare ko bagakoigwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batogoikoro nerio mugusi nere anyare ko bagakoigwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batogokora igekurugia ito tunyare ko batogekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorereria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi mwancho murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Soko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yesemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechise Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koretera amangana magia buna to wateka kurwa igaiga miyobo katakati ubomuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi mugusi omwancho murigeri niga ruete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango kama jengatara daike taoni ya Nyamira na yauri sangwe ngararo moijana umotu wa mabwari murigeri bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televisheni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani torikere gose twakresi migwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 omwancho murigere bwen Soko TV igeta seni Soko TV ibwatira sengencho yao gokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Bera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amagiye koruri tukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin ya Soko TV oboroso
bomugusi amarũire nĩ gagendrete gũtũcemwana bũire bũkia tari ecũcĩra ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomroberio bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberio bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bumugusi Eye Yensoko TV oboroso bumugusi chetire chitaka isato maiga echinsaibere semambia bono murobeli Nsoko bwakire na ndamono nigo bono twasoire asentundeli iguru kuyomo elio ikuru kunga bono twabugete 12 mwancho muligire liri twachagete nae kwa nyule chae kwa bekire mubire chae bono ni mate kuyaliga ningo na gosokole uchikoba gokoraga nkikilio gukora semambia bono na ndamono alere ilitonyara ko batokoranga agitugo nyara ko batoko genda sobwa monane semambia bono ningombwate full panel asemambie ndo chega igani mbwato mungwano kurukunga Hassan Nyang'au konya namwe birelieta Hassan Nyang'au tigandara mubeka senjira ya bene digakuligie kirugo kyobwe MCA nabo igo samatukabuga ngo nigarorekane ko bumutio tiriribwe kiama kia Jubilee no ala se studio semambia bono Hassan agiogendret mbuyande masoge manene na nditigangiriri bagiri gotabanga mbia mono asingenje yokonyora libagari gwika Nsoko bwakire ngire bunengenjo ya kawaidere kukwani mugusi oyore gusi oyore Nairobi oyore kinse tia Michael na sana ne mono pi mukwani mugusi ole magwawa batenga mbia mono bwakire bawa mbia bantu bali amagwawa bantu mbia bali we thank God imbura ya tumagwa gubuya bona abantu bari busy kuburuga na kusimeka bimeri aho abirinde banyare ko bagukinyo bonda bwabo kwenda netaye magwa wengi yega it's a nice time matobona magwa ari na semeremo yo gukora emeremo ya mugondo tugoja kwenda netaye rinda bwene roro karibu sana azitoka na twaringe shati erinde twakore meremo iki ligwa renga development ya Jubilee wa jende was development ya mawawa actually wiki ligo na renge piwali asamangana yo kwaga chubonda bwa mawawa ubonda bwa mawawa okay ngoja torota tebiga at some point to watana na mangana manena ase serikali ya ragirenga na bigo twagachire stadium of a national repute aliase egetiye sanega mawawa esanige ba mawawa na rocha sama yiga iga batabanga mwancheranire tuancheranire kwanya mwakani of course kirege ndukuna kegocha ngetware some challenges here and there but rende largely project ina bondo chenga batwa yanchirete erinde onyege gocha matena serikali yenero nebwata yale abego totebingo kore ndo chonyorenga kumbe twa mugeti gwa magoko igoro basa na kumbe nkiarengera kineza moko na majibu abere ase serikali ye turi kogenda na koboko komo koko ndonzi kali maya gatukumanyereri thank you sana Amos Nyasani no ale studio nere nigare umutiteli bwa mangane siasa nabo igo niga arumuliki kurari kare ngirakarikire tagetenere mweli bagara tukwani atatebinga yarukuru mburanga kimwirete ngagi Mr. Amos mbiyore wakire bia asa nigatebanga gako karari magwa wase gasiere tariko beketai igore ro tarigasi
Igote tali mirima. Yagara. Kwa tawe kitita igonyo ke kitita igotali gas. Agarabe ale gas. Karare gas. Taite. Igago linge sati. Mune sati go kete era mbogete me kona gotali gas. Ayo gendele. Wakire uya weekend ya rire buya twachakire na nje gongo sabira mo ligereria obosera bwa monene nyasaye ko sabira ngoronge boko boko kwae. Gotangana se wiki nonya kenyorokia na rese ndwete. Ni insiretio mongino bwange. Okay. Kurukunga kerubo ondigi kose abantu basito bakumuranga nyorita. Nyolita. Nasira litko. Nyolita na marieta alenge kwa kwa baswati balenga banyakien sa. Yes. Ingagere tenga tingo nyara kwa wasino munyakien, stali munyakien kiara ni antiane. Go mtagete ko very careful. Ko vera hare akaba gakamba basakonda ngiri beke nyoro bandenga na. Gage kwa reje chega. Kwa ni mangana tata kiri so mongino le. Okay. Ke wange. Mr. Boss, obatwese koligeli. So abantu ba mitona mojo bwali nko ba pore. Okay. Yes. Nusuru mundo cheta tiko tigale ntaka balikia bange batata kosoka uchikulie kirukia birogo byobo choli. Muna ngenjere ne ringa onde bwesi utagete ko kini ase konyora kwaye. Ase winto birera isi kutoka nese obunge. Gose birogo byo gochora muna bono no nyinasa ni sare onkere tenga go churi nge sati neta ye urusia gara ko na bawa wese nge jama tenge sare bono aisi go suka igoro na bara nyore oko konyoro bitoki jedo na go konya banta bangi na ande bitoki bitari ko ligereriwa na auditor general bitari ko ne auditor general. Yes. Kire kiraro ya saba tukabwa gake batinera ngo boli arenga nye birogo bya chakira bachoru bya siasa birogo byo bochogi agote baganera natagete arore buru bochori bochogi bogo korwa na bako gende kiruge kiarore gose na choru nanje na bonda tebike batinga sengenjo yayo ke batiga okolega sie ya moeria abagusi muna bano bensoko bako gokerese ngenjo nero kogera abantu batorora que batinero kolega singi yesi chio iga ebirangereri byo bochogia birusio nero kolega singi yesi chionsi so agwenete kubwatira gwesare nyagumanere ngubuli alenga nonya ni bali bagutirina baki bikuru tuchirangi rachoru so obuyambulinga ne betakeire kero mondo yagwe gasiria ro charanyare kobono nyaguma none ere sare yondo chenga gasiri ne njore kere gechori na nyasaye so nyaguma to basa kuobwa obuyo okoyego Vinto ya sako ile vile. Vinto ya sako ile. Nande bagoteba nga igora manyenga egento bwatene kiamu imwe karogwa gesiriri. Geragwa gesiriri. Yes. Igo bwa chumbo ligeli ko igure panel imbwate sembambia bono nabaire libaga twara kwanira sirini. Na era boko nyara kwa bako nyora libaga muna tuona gusukaiga aso so conversation yese mbambia bono namba ito ye studio gere 0788666663 tigankwane keragoteba dabo mbale batari komanya igere 0788666663 mwantebye wiki elinga Innocent line yabeire ya Jamiri rero kotemande kora abali baga kera abageni baitura barwanya reri baga yoko rutamboto ekara to gochaka tete omu director tarato bekira chikatun chiarenga se chigazeti echichons gazeti yokorere katuni ere gazeti ya The Daily Nation katuni yokorere gazeti ya The Standard katuni ine ya mwabo chiko bwatanigo mwanchu muligeri ntagetara to bekira sembewa semambia bono manye kwa banko rulibaga gochia sabageni bane na baroba kwane mangana abiri guru ye katuni eyo ekara ichigwe ko manyana nabona yirigireria na ranga tiganga torore uno yero chagwe mwaka tuli igabegete birore biyaye no ali na pink na muina abo bunoligeretia se gazeti ya The Daily Nation no mwaka tuli tamune ya gatanda limanyorire mwakora ira bakori embere masa matuka mange kera baumiranete ande bagateba nga tuli gaso eto mwaka bwikiri bibere na ya monkagerete kuruelio taratinena asemire moyaye chakiramu anchakirasa papa atuli mwaka na royo literally
igento ndatebe nkiringa oikeire asara rekanire ko babuno uri ko individualize egente ke osasecte ko kunga ya kotu lakini gitago choro yes omata se siasa yoga chorwa and more especially as kiumbe kia bakorie mirimo omwako yo asoko bakwayo ramatuka mange obekire system nga njira chinde cyose iragenda ige gutigara ngana rogo koraki na rogo choro abegite system ya create system create structures over time umate akaroku amba kunyora around 2017 or somewhere thereabouts umwako yo na tebete nga that time we was doing the last term aritaye from the workers Central Organization for Trade Union. But I don't know, shortly after, umwako naende okogenda ogo somersault okoirana ogatebanga bakorie mirimo igoba muganetie I think innocent gore kade ya moya bakorie mirimo baria I suppose bari under egende central what journalist no abantu bagwagira tuli chikuru no masa abantu bagwagira tuli chikuru ento gwate chishop Steve chito toka cho ndiko cho goligyare uboro buna bonda chemuga oh no aye no yo muras inseye asobotenele bwe kombegia tuli no tete ngante binga na kene aye no yo mugwate bete nga tuli ira na taru asemirime personal question ekero kurigereria omugako uyu realize nga ese miake ya ikire he feels insecure ose tarochi yani it doesn't see himself out of this job literally ga korora nga lab daise kogenda because ya moire a leverage na abwata some international recognition kora moiwore bona ri machieta ari so babulu ya matanga gachaka kwara sabangi na bekenyoro nga igonkuruga iga ngenda Nairobi ewiki go chamo chamo ndo ngweta na ndaga igoroga iga ngenda Geneva paka clip gerikero kora karora paka bangina bagukuminga kai muntu ya metembe igoro aya kwa manyo cha kwarora agotebanga igare president ya ILO obisiere Geneva na representative ya ILO obisiere gose Ghana bano Mono ebinte this lagis che obisiere I think yo mugako yo tari ko imagine go chitiga that is why ekaroko motegerera bya umugako yo ase interview biteseni binde bye TV ya country ye obeire hosted aga manyagoteba barimo nga era no president we country ta baraki ta koria no deputy ta kugani koria because ebine binte bisini ni mono wherever he sits igagoteba nga actually nga Kenya gata ya maskani chi country chinde ga chire nga no president ya koraki ebakoroli red carpet but that is okay ayibona na mangana konda monere buna aturi egento kerie kurukunga central egentega mwekero central Organization for Trade Unions egenteke ngakige gokonya ni kiumbe ekiumbe kinga kige gokonya abantu uri baranya abanyakiumbe anyengiri gokonya aturi bekomanyana that is why bono abaga bari abane ngora barande town gega bari osono mufai kwana kumanya mufai chairman ya by the way osono machairman ya no mwaga ngora ro town gega abaga bari okondo koraria ko baira na ko baira specific place to mumboya Labor College dero gaga de ubayiaga jete to mumboya Labor College mugako uri gaira abantu bari garia bakona bamenyi gugari 2 weeks haria barageri gubuya ensu yabe korosi gubuya musoyo be kutinyanya buya echae bakwa gwibwata mabera chieto abaga akorika urukiraria wono bakuburingana inde mwandu naro gupinga mugako yugo mugako nero maite bintebe lakini umanya kuri magaga bwe establishiri ega serikali yuru ya tamete kumurwani bakaraki kumurusia literally kwa kwa rabna gocha out very strongly limako bodi dani kazungu nga 1969
ngai kwa renga karuna ari kurwa bakoria maramu you see now so nje egento ndatabe nkelinga na inde umugako yomanyire go survive oyo nero umugako manyire go survive as a regime okay ngaki yoru akari kurwa ni first time actually bakanyora ngane gisingiti mpaka umuntu uri barege bakomona rero ngo mujumbo uri kurukunga George Mushai agaite rusa ga kona moino ringane riri kamba kubekirwa umugako yo rakini rende asobokagirwa na ende ndiye kibwatanguru ririyo mu waziri uri naro ryo kurukwa umugwaziri uri ku cost uri kurukwa not Dan Kazungu no yes akatama kumurwani arenge minister ya labor akaera you know ndimo na chire gari ya NSSF rugora seba watobisi mugako yo has got a very you know intimidating personality ogo ike lift kumbe gento ya eti gugari ase labor ministry get atago gatana karokyo na ndere ko nemekutanije ya gutuma bagaka bari baye ekera bagaka bari amora tele botinge gente ke bana bachenjiri chigenje kabira netanjete I was Runo luckily na renga rachite ko checking into bisiende iga ekera go ike lift iga go changa wapi yo shensi sana okay yesigira umata kara chirego batanga ke umugako yo chirege gente ko karota korotiki tagete bono ekatuni ye inse yaye ne bwata yelo ebiroro umugako ya bwata mbibwata bitona ya yero lakini agote binga ande sunglasses ya binga ande sunglasses abegete Chisani glasses yechiga bono umugako yo umuntu yo mubugoriti yo otabwa tinguru no mugako yo koraro manene mono obugiri no muntu ole maniro yani muntu ole gomingi mugako yo sarangira bakori abe miremo bakabagoyire obakamire bakabayarire because amagana yo gokamana koraki na chicha alafu umugako yo bono egento gakora go survive ase regime ye ngeringa igago togio burayi borororo na gotogia abarayi bekerengo kia bono okay yes sir Amos. Yes. Asa ni ure chinga kichinyinge sana. Ure chinga kichinyinge. Bono agenda kama ndo chingelinga tuoriga iga goteba ngagare mo bwatani ukanu. Andi ga goteba ngagacha gite kubwati kanu karenga kia moi. Ibintu ngorenga ni bia yembiringa. Moi ga gambete 24 years. Aturi ikiri 24 years. Tengo manyesara akorere lakini Moi Atuoli Museveni president ya Congo Brazzaville president ya Cameroon goba gwate tabia yemo kwabe kaziwa Paul Biya tabia yemo esengencho pake kerago tire iga igenetenga ken mondo tayora atwale bilengere libi yakubwe biyaye lakini nje konyorande shida ko kobeka Atuoli ese birengere liye byoko birengere libire progressive kiagaro sikoligeria Atuoli na ro go proposing Nairobi National Park ching minyama go sechingi tichiri chiroro chirusigwo asali aga chue asali ga kwa gajo sengenjo Atuoli ekararenge miaka tena bakoli mirimo agurigiri mirimo chi industry chibe kwaro yes Atuoli arenge asali garenga giya Nairobi National Park yarenge ngiya egara Atuoli arenge miaka mune yao kiagara nkogenda arenga riogoka nini lakini mone sengenja akorere kogoka mondo tayo nando wena te kogenda kogoka so asali na bagocie kwa rusigwo oborai bora sense Africa obobwate abantu babwate tabia elie manyete ngana buboka konye ndali barabugo kenengeyo lakini usikolige linga monte kera no nyene serikali chi Africa chibegetenga ose ndete ese serikali ya Kenya gebegetenga monta wene te koba prime yani monta wene te koba productive ara beke birengere libira konyo monto umonge ekera ale miaka koru 20 baka around 60 ogo etania gwa wene te koe retirement yagenda atimuke aligereri mune kwende koba lakini egento ekorango Rusia Atuoli magoso na ringa ense ya bono kerase ense ya bono munereiga igeta gete birengere libira bange gasi emyaka 50 egocha oise gotebia Atuoli nga abange emyaka 50 egocha garako story kitali kogenda ne emyaka 50 kiagara tarinje ngo bangira abantu no bakorwa sense lakini tinye gende tinga Atuoli na amenye emyaka 50 kurubono
So kobanga amang'ana y'emiaka eyo paka ikegabu but na tabangate nibine bwatebe emyaka eyo nabago provide lead yani akorwe e opportunity dirichi seme chibere chios dire igoro iga abatebe ngaki ibintu kanyeka nabongo kworo kibi kwa gajali tukulia rero kormaga na kworo kiri ibintu bikworo ngaturi tabuati birengere birara ense myaka emenge kyara na kworo kiri munatagete Nairobi National Park irusiwo no nyene gera gukwanira abantu akubakwanira na madara ukiara no nyorete ngakienda gotebanga inga William Ruto taisaini kende kiagara ekero William Ruto ari kubiarwa ingere konyoro chagire konyora abana nga William Ruto agwenete ko bomwana oye igongese birengere biaturi omuntu ro mwana oye tagwenete koreta birengere bya komubwa lakini gonda etorigere liga ekero omosike aturi na kworokire ibintu ibyo sikuruga iga paka gaiga muna bia bere ogocha iga ndagotebi ng'aturi no yome asobora ibweta biembese mo se Africa na kirarore kiagera kubwatikana na inche obo maena aturi no mo nekerokererie kebese ke gorige gocha ese ngenjo igegwonete ko bana ekero omuntu anyorire libagari okora igagwenete kubika chinguru chingi ya asokora ese myake metangani egeroro kia bantu muna bakora abuya lakini to kora pakokwe ngana liora basusi kwano no eta nando sikurigereria abakoriga se wa Kenya by the end gubwatande jisimisa toiga korwa saba kori miremo batatebinga kitamu ya yakira yego ngoteba iga abakoriga se wa Kenya including you aturi nero rigereri pake karo bako na chuchi besa chia housing levy na ndata kora tikende na ndaga kore kwere so aturi tari na ndinga rinde ngutuma ringana amosi akwanire nga omo gako yokuruku ngaturi obeire myaka iri mate amosi na jagate agwanete gentege taiga kiabere geko na bonsegeta na korore bintu kurwa samende ndira amosi ache taiga gateba ngana na masia sianko gatari ya tugasa kogenda bono rende tari ara ina bugate lakini omo gako oyo tabugati insoni bono tiante bebone ke busirende at least akiororake asama ngana ringene tabiembe mwako utabuga tinsoni omanyengo mwako oyo no ya omubu musegeti asa abantu baria batari kororanga ngiye kogera baraiba baraki bakoritaya omwako oyo goikomanyenga ekero uru Kenyatta arenge uburai agotebanga agosupport mokoyo ya Raila omwako oyo nachete guida very outrageous proposal uru ne kijana yake ngebe ndikoritaya yes no manito Mwako of course into igwetata abanga ngimo koiro murayo yoro moke oyuru is a young man, he ought not to retire na yako genda pakegere katiba egoteba katiba amanye tebe fully aware ange katiba egoteba nga umuntu nyasaye karamusoseni abo murayi president ya Kenya egakora myaka 10 but he was on camera goteba nga asete yoru agocha tunde ndi akabere asomugako oyo outrage asiri akoreka natabwa tinsoni omwako oyo obere gagoteba nga omwana ori Ruto no mwana mobe butore metange na bwa yegente ke yachire ta koira erinda ta koraki tengenta keri Ruto irire gento tokabuga rendo omwako oyo kaigenete nga Raila mokoyo hoye nero bwento kabe president na ase myaka eria era ta gwikange no burai woku mutuguru kunga William Ruto. What happens in fact immediately after they have lost the elections a weekend tangani matuko komina na tarara no Ruto tara baswa nini wakire somersault wakire ga size mara moja no ara ase Ruto engenchembe yo yani entunda ya kabere omugako yo totally planted limoka so igoro mbako mate sauti ya nere korabe kunga korabe ke sauti ya tuori kata miti isi ina omwari onkore point yana na inde omugako yo nyochori ruwa se ntunda ya gatano na limo niterio omugako gara chori tuitangani omwana na ro iboretwe okorire sukuru onyori okiracho tibake university onyori bake meremo bakosokira okorire nyangi bado omugako yaga ntokora kikochorwa. I can tell you without blinking omugako yo nainde nocho mwegu bambi gagatebanga
William Ruto to went to retire. One of otherwise out of William Ruto is a class 8 boy. Okay, wachakire como predict bunara chikokwana of course yese nje chinkwana che. Ege tuke munale ukoboli Hassan perhaps na botangira ne nande. Food for thought. Yani se bintu bitote abokolengereri. Use kumuligireri buya ekerago teba nga yelie mete oyetakoira lakini ekero umurayo ndairire ochaka na ndoire oigwana nere ngete yuno gotoroki true spirit ya sportsmanship nga ene contest ya lenge amagana ali tuwali gukwana herire na ande no gusikomura asa innocent teli kero gotebia kara abantu bagoteba nga Hassan ose umurai gete no mobe ese ngenjo yesa bagwe neria egendo tuwonete gwanjira nangerina ki konya Hassan yoteba nga innocent no mobe ese ngenjo yesa bagwe neria kento ngio kira change gente kyo ibine birengereria bona kara abantu bako kara abantu bako kuruburuanie nande baragera hamwe n'abantu bako kora football ni isagambo lakini konye gwatebire nga nyarebe ne igare munabona ale gotanga William Ruto gakuria megondo ye kwerende gakuria megondo ganari atabuga integrity ekara irejikura na kya gutwara integrity. Okay. Igo so bwenge tabuga tige ndatenerete. Okay. Asamangana gukwana. Mwancho muligereri abo nkeringa umugako yo to kumubara nga bona igo ngigare statesman osare sportsman. Literally ngata gwatene principle. I think umugako yo principle yaya nana nenda yaya. Okay, mwancho muligereri unakwaligerie se screen yago ngwara chibicha maiga yo moskia toli kochor kwaba Secretary General na ande sentunde ndi agatanu narimo ekiko bagakora ekyombe kya kotu ni bataba gusiba minto mulese byombe ao byabakolia melimo nabo twakiresi message taike chiga choka ototebinga ngakioroche atuli achore tu entunde yachore tu na achiko bagagoikiranie magani yabakolia melimo bense ya Kenya na andobo buyo bobwaye buno boligereti na baorogetie dancing style na bwatene yanga ya yegali yoborai na batwale tabageni bande gati abono mugabana bwe county ya Bungoma Moske Kenneth Lusaka bali baikirana sobo menyo bwaya na mono asanya artako baga korokia okogoka kwae koirana nande asobora imwancho muligeli buno gendete kuligelia se screen ya se mambia bono ichira chibiche chia chiroro na mono mwancho muligeli ngoko bekira toleti gatora igwe nkwanende nerororo asago kwana mwancho muligeli ananda gotengera bwe ko mwancho muligeli se ko muligeli ya tuli for the last few years watuli nanje tetengo sana nande nanje techingero chikorwa Kongo yani atwoli gako akogenda o import talent tege netinga abana ba Kenya mba motereria goke gakorusie Kongo ne jibesi mwancho muligereri nta toligereria bakolie meremo buna barenge ko chengali tukeli barenge Tombo ya Labors College ya BSSMU ya Kisumu no muro chabu bunese screen yoligereti oina atwoli okonyegera no atwoli okonyegera nabakolie meremo bali bamwete mandate yokogenda busyo nindoje siminere gagera kinabo chibiche to chitige sembeo chigendete kona kororeka no mwanchu muligereri na embwa tesimi yago tonyara ko batugukwana naye semambya bona bugwa kesi migo chata tebinga asentunde onye koromo kolie miremo bwense ya Kenya kyombigia ko tuno kimanyete nga kyo kale gasi yaye no roche bunare no mogoko gabwe namba yetu studio ne ere gabwe kurunga 0788 666663 kerogo twakero ko bekelio gise se biragira libya otra binyoreta Ikea mutora igunga ngikeli gukwanira igoro ya tuli mugaka konchorwa sentundende soko bwakire kinande yabeire samba mbiyere tali obe nkwante biye amangana ali abanyorete nakire tikamadi ya no munino toni bota Bana ndia tachi indo che amune ngire. Mama tengo mwaka raira na bana batengia bande nyenje kabireyo. Na bale ko batengia nyenje. Oba tebinga nere bono. Yo ye na baigeti. Atuoli bono nende ngetera na. Atabeka soko iwana. Bone pati embotiro batigire nyanja kati. Bona no ira gotenga igo ataya ko baira. Abuno kenyere berede. Abuno kenyere. Uno nta karata ke tege to ma ente na bago tengi ni yo muga to ya go tenga yani ago to ka
Ehe. Bore jamu ndiga. Abuno barate Kenya na barubago tengia bandeti iskeka beyo bamana goikabe baba Kenya. Amos goze naza ningomoli. Yako Amos aza der mu murogo ruetabu. Amos na atani mumromi ndoko rwa magwa mate muka muromo abagote na kwete. Na ande taleta timabera ngombe timba tiga yachiete agote bichi yose. Tingo chiko mungabera. Taleta timabera ngombe korwabu. Aje tebosa. Maboka mbekire tumubuka. Asante sana Soko Bwakire. Soko TV Bwakire. Agi Ralizaril. Ralizaril kurujinse machia Kasarani. Atuoli omenture ntundende agatana nalimo. Igabona nalitua Kenya orabona bakolie mirimo bense ya Kenya. Atuoli. Igabwate egento yani inchibnana atebe kulingana na maoni yane. Umuntu uyu igabwate ndende. Omurayo yutali umuntu uyu. Lakini use koligere lichibiche chitwabeka Alex ase screen kwaraga gotengare na babwatani boli kabisa iga tali bueka ngageretera no director itongo chirorera ari buno chirigereretia abu tali bueka bone yunge na ye yungo nya bantu bali ko mogo boko mwago muntu yu akuyunga bwa singenja bantu bari na baru baragerete. Okay. Asante sana yo mweli Soko Bwakire. Hello, Soko Bwakire, ninkoigwe tota teba koigwe. Bwakire. Kingo to kwa nere se mambia bono. Oyo akuru kundepsi makoli nyanza seria koru abo baske woji tubonga. Buya mogo to bwata. Bona emo chatara mwaretire. Oromia. Abafanyakazi umize tanabange. Okay. Umuntu chimbinwa bwatoro chakora manona baraibara gambiri nabaro. Lakini yarabone genda gutumia neju beso gendo proibwa banda babakumwakira chikura. Bono butaka buri Kenya muno abafanyakazi muna inune rogerete. Okay. Igo bono inchengororanga bantu turaba benintua batorororege kogera bono roche. Inche naigota naumisa babarororo bono none chikureje cheto torigerete na boto chikumigo okoba yeitu togwande gendegeke. Ndoko rigere rinki tobwene tokoro mugaka buno yo. Abwene tatu mukabana bakebaraye. Bona bana tuibwire ngaibaguchi. Biya bono sana. Oyo miguno urabe. Miguna. Yes, kwani baba musigabu onyango. Daba kwanire Bwakire biya. Wakire kurukike mujabo basi makuri nyasa seriyo yo ruroro no yuminto kuruke botia yangene igale. Okay. Onyango tigango tevi mobe pwega asi paka mogote mosefere mo bisugo mobe kusanduku. Dada kwa sengea mbio kuna kwazi. Nande mbaro bara kore buya mono gwetanya omaye to mwako yo oruro gosomura yo imura kwa tereba igabweka no mura yo ndo iruro yo rara. Ore kogenda otengia bantu omanyete to koborwa baja bawo na babe bawo. Na yo omanyete muno gureta kwaro sho basanyi bari bakweta ko kusikirita ase crowd. Aturi nara morori inte vinge okwana muraigete tegweta ogweta akimama yango gutiana na ande baira na na nere tero muntu yaitire. Aturi kwa musumamo. Nonya baraye tere bago choro. Abara itabote batigira bana na baro bara chorwa igonje nonya gotenga ubu yone jingo mwe. Miyaka yaye tabwelete koe bwantunde yagatana limo gabwelete kwa kushikonu mwachoru mbiya muno kwani yabagenya wote. Asante sana biya bano miguna kuri chiseme cha basi karete ngwana itwa yekero mweli yabo. So egento nana goteba ngelinga kamati nja teba nga miguna yani kamati na miguna baro kiringa aturi na bagwika inira irodinga teko babo
Eseng'encho atuori nkoe gware kirogo kia n'abantu omanya kora Raila Odinga gabori kirogo Bakenya batamoeti igare gosoka kurugoye osuguma eserikali Abakenya batamoetie mandate nando sikurigereria buya ekero Raila Odinga abwate birengereria ekero arenge yu kwerende Ford Kenya ekero aroche ngatari kubwatia namorokereria gose ne musimamo gose ne no boroso bwa Ford Kenya igari saini dia gaenda kurigekero buya so tokomugwekania atuori igagwenerete koba ekerasi kiaye kegenderete ko kerari gwetimanye dio la kenyore atuori o maene atuori gakwegena agene tikibesa kubwo bongo. Okay. Bana na inje ndatebenga ekamati mugene kamati kurwe samba na miguna baambire ko converge ko bwatana asekerenge ringa kodro maybe comparisons between Aturi na muske Baba Raila Amolo Odinga tigambwatane na nyasani nga okorora kwabo nokuya lakini ya point nere ba misi ase personality chibere personality ya mekoro kunga Aturi igeta gete koragera igeta giteragere tebwati gento kende gakorengera ringa omonto rinko represent awenta kababuya because tegera rango watuatika gukwana Aturi ona gukwana egento gekogenda mo na housing levy in fact igateba Kisumu yakorekana London aya Aturi ona gukwana negento gekogenda mo na NSSF deductions chiamentwa tana gukwana tabu atinsa bono kwamanya konyoranga parallel between Aturi no mugaka Raila Amolo Odinga igerega Raila Amolo Odinga na bwate compassion aseme chano y'Abakenya no wanda ari gosoka kirengaki Abakenya bamwe ribaga erinde ateme ko correct ebintu biri arori byakoreki byagendere bobe odo Abakenya bamwe ribaga ogo chandekera kwa Abakenya negento Raila akoroteki arorekanete ka gutwara na inde areko banga Raila nanyora a chance yoko bumurai wa Abakenya unlike Aturi Raila ariko ikekerango kiria banta kuritaga aritaye comfortably because na arorekanete ka gutwara that capacity omuherio literally buna nateba omugaka Raila na abwate passion yoburwanereria eyito tari korora pi asumondo yogurukunga Aturi abanenda asani gendo taite kweba nkeringa mungina kamati korwe samba na nataka konde kombwekani naye esa taka kombwekani naye naroranga na mbera bias neringa aye igo oro mwana siaso korigekero kia magwagwa korwe se chama ya Jubilee na inje gonde journalist ndari korigekero so nandoreria lakini na benenjere naso ero ronga timora taratia mabere bane mburiga ki emburi go dusine nyinge mabere dale no manyetenga emburi go tu nyinge to kare emburi go tu nyinge naturally njibu ati mabere okay wajumbuligire jinga kichokwegerera kiro moteze ya kulende jerara begire kida yetumuro chaza maisane mabere tajiti chetiri chitake berogenda twakwanira bwanchumuligire ande mono einere itemu ntangani twarayikorera buntete togende ya kabere nande yabase mtandao kulende se mambia bono ntagete turanyora lingana litulira bunonya nabo lietiru batirende nabo kagerete nga ligo etase screen 2 egerere ndo mwanchumuligire nabo ranyore konye kwali Misiri twateba ese mambia bono nga omuntu okore ngombe tabwenereti aigwa mabera abo satali gwakanira tochire chiro chikogora mabere araigu tubasaka mu mabera abo se ngombe ina baraiketa yegora anene mono abantu bakogora mabere sengenjo muna bono nkogora na mabere sengenjo ndatugeti chiombe somo chio Nairobi so oiso konyoranga na tuarere ngombe ongotiga kogora mabere yani ngendo munike gotebanga omonto oiso ko monta mabere abosa ta konyoresa babo yogo tuare ngombe kiagera gende kenge abantu bakorigi nona abantu bari batugete chiombe mbali guchinya baria okay kiagera konyore ngombe nene mono gende kana no monta korigi ese ngombe
na mabere so ice kwa mabere ndiri yabu ni kiro kugoro kurwarie se ari gweta ranga ya bonete chakaba onyenye kenyoro ikirangeri nga nchumo monde 300 by kilo se mambia bono mwanchu muri linga na litulira buna lili ntatendie nere libaga tote banga toba isagwanchira umuntu utagete kugura ng'ombe anywa mabere atarakana bono umuntu utagete kugura ng'ombe to mwali baga anywa mabere atarakana no nyanchire linga ne lindi bwatani na mangana agenderete Kenya agabona abo kubwatani au kubwatani kwa mangana yankulinga abantu bali banyura mabere y'ecyombe cy'abantu bono batagete kuira cyombe ekyo batari gwakanira nje naye no musike nyasani igonta tembe kanini ngane ribona iga na mangana yo mundaga cyetenero byose bitakabweni kubuya akarambiye kabweni bona gata kuya mabye na ya byose bitaho akiko na kwebwene ribuya atari guhakanira umuntu akagenda hoteli ya Tuju akayimugi akanyora umusori yakorosi goro numuya echa yakorosi goro mbiye kwimukirioke bona ritira ribwe tiganire pinga libaga kumuguria ng'ombe ye kurukungu hoteli ya Dari sete gwerende tamarinda igonta ite ko iro hoteli ye inera ng'ombe ya Tuju ngenda nyebe kubwiri bwabwana nawe kamera ororo naende unandoche Tuju tari konyara basa kurwa sakorate kurwa sende abo nonda te ko kubwatana ngande ngekana o kumuntu kujwa asa ni bata ni mutubugo kun abaringane asa ni adu mutubugo kun sa data to wate abo ma dasa ni ringane ri njera ri bekire ga data ko tebanga umuntu tawene tukura ngamba ya tukuyiwe kiagera ng'ombe gwate bari ng'omonto ko gore ng'ombe igatawone tiko kwa magara lakini tena ndari bekire ndari ndirore lakini oro tete tukuturwa rose bwega tubwata ya ndari busia tubisa kwajira umuntu ko gore ng'ombe ayo mabera atarakana bono roche already onyura mabere atarakana ng'ombe ochakire gutwara maiga ya ng'ombe ye Chinjira ko ire ng'ombe yo o maina karatari ko gwakana usagukura bono nanda bono usuko kurumi bwasoire enwe bono ri kwake begesekere bono weta n'umuntu bwo kumisana Hassan igeteka barago kumirisana ngamba kabesa nari bosia gukwanirwa achita kabugurigura kiri woteba ngumuntu naruga chita akaonja mabera yutete ko ire exactly East African Development Bank mwanchu murigiri mugano tubwate semambia bono tubegete bosio nande no rojo no omasaibu gose mechandeli abere ko mubwata omoskera Vile Tuju niga kabiro mu waziri nabo igese chinga kechi monalengo mubunge bwesemo yararieda asibona kale ko bagago sakurwa no nyine byombe gusingo sakura birabangi na bachete bakagenda bakabugura ikibese kurwa ase kibengi aho ntuli chikwana marieta yakara ndubwa ntwancheri ko kwane bengi totamanya tinga gosenera yakorete boigo no ne byombe biri totenenere tebinyoro antongo sakuru bale ase umwancho murigiri yabeire egento kyarolekane ko bege ko musana litukuli igoro twaro chesemo ya abarayi bago ikora abandi kuri litukuli ya juma mosi ko chasobwamo asesemo yo mutandao kiro muntu otemire gukwanire nganeyo ngakiyarenge na namono ngakiya chage to mwancho murigiri ni litukuli yarenge likilia etete lirabe litukuli aramisiga ekera obutuko bwari chikaba bugukira grupu ya gose ekyombe ky'abasagiya chete asenga yae n'abantu bande batagete kwa bakumurusia senseme ya Dari URSSM ya Karen buri mu bagotebekana obu anyartu kwa baga ko genda kubugulie makabeso kurwa sebengi kurunga East African Development Bank mwancho murigeri nabo igo akanyara kwa kubugulie loan yeyo kera goteba ya tuchibese ekyo achiko baga ko genda ligo kiraboni ga bagoteba makabesa yu akinire kiro muntu bono mubaro entra yo manya specific ko rebengi tira sokerwe clear information lakini bono gabe kiribo amaiso yechi auctionnaire bande bale bataba kiriji billion 2.2 abande batari kiriji billion 4.2 kigendete kubinyoka sana cyakere ingane inaye kwa cyakasa yes bono obo tutukanwa banana obo tutukanwa banana wa soira se kenyoroge kurukunga Kenya serikali cyarure maega mono cyarenge interested no kuira abantu bare ko babaraye be serikali kurumaga na bari bare ko ba asubu wange mono asiri birereria ubonana bwa serikali interest yabo mono ga yakabere okurichania amali ya serikali ose public assets kwa igunga bono asigete nara ari rangataruguru ari karoko ndari cemetery guchikanda St Mary's ubore mumbura ari bwa butore tukurwa
cemetery no kurwe forest ya Ngong no yo kabero mu gako mu jumbo mukuru na ndi minister myaka ya magega kwa makonyoranga igata gete ko ira lakini erini anyore protection wa butole gento oreta ba mate bono egento yukumya successful governments ntu anakorora appetite ase okoire bintu bya abantu nye abanyene uyarorekanire buna yarorekanire iga kurende ngari baga omosike innocent ntara kwana ringane gochia tambe. Afternoon, we ask a second, on the matter that is facing Honorable Rafael. Okay. Corrupt this case, to deny Rafael a right to be heard, and to access justice in our courts. Then may you grant him favor by being his defender. We pray that justice may flow over this matter like a never-ending stream. Afternoon, we ask on the matter that is facing Honorable Rafael, that if there be any machinations seeking to disrupt and corrupt this case, to deny Rafael a right to be heard and to access justice in our courts, then may you grant him favor by being his defender. We pray that justice may flow over this matter like a never-ending stream, that you may take care of the life of your servant against any threats pronounced against him or any... Sabuna yetu akayuti milioni timu ya kianda abwenta kwa another extra milioni timu ya isato milioni timu ya isato echo igoga kotebekananga ebank yamwa bono tachigo chake project ya korotaki abwenta gokora abo oiruti basa chiago ruoboremo bono chiago ruoboremo ngwata getebore mo bubu agacho whatever bwasa basa chikwa ko loni toiri egenteke barorekanire bagotwara dispute for a long time but ase ya ikeire omuntu narori ara isiringe genteke otuju nabwate problem ne bangi and on how the mode of financing imda baringe gokora asagi yapi egenteke ge kwerwa na ndeke nyoro boine bwaye na ase chikoti but bono igo chikoti chikwamba kororekana ase ngane ringari chia drop iri omupira they have dropped the ball chiagarire tuju are very exposed na inde it is even said dinga tuchu na bwata court orders conservatory orders jikora dinga kiti yango dinga ndira koraki ndira kwano because kile yako banga as the dispute inde yonse kiya ganda se bigambero ige yako tagarira se bigambero until completely avenues chonsi bicho kugaya na dinga cha koreki chiaborire aseringa ne ya tuchu tori ko igunga avenues cha koreki chiaborire aseringa ne ya tuchu tori ko gwe bangi asakorotaki asaverata lakini kwa manya kuwa marieta agotajwa amarieta agotajwa nyarebe na nyarebe mbacha gaiga bono kwa manya gusinywa onyo umuntu yokabwate dispute ne bangi ya mwate loni esenge nchechi interest ne bintu binde ngatara akana iki gekogera abasikari babegete chirori mate asari na etoro Saturday by the way I was not very aware nari kurwe sabari asa nari kurukurwa ngatumbuka kurungongo nkamanya konyora abasikari babangete chirandiro bagari abange so nje ngabuga no murayi wense orande maria ukukwana na bageni baye bande ono ndituria resinga kumbe ari no tuju abasikari bakorataki babangete a dispute ye biashara ngiye ko era abasikari bakube kugaria abange more than enough na ritotage tobore ndibwa abasikari ase chinsa mo chitagwa security okay aya ingana ryama yakubwatira niwa neri ingana rinde rikuru kungana Nairobi hospital Gocha tulerio tigandara na ono ne kokora lajiringa ki a dispute ya tuchu ne no bondo bobwaya culture nere ya ichire embwa nere ya soire country na mono aseke ekerengo kyubura iboro robono iga abantu bakourwa enibo yabo maisomarore na ende senge nchebono ya ikirenga kiro monto kirigu institution stage gokwana bono gokurigirwa samaso kwa myori gugento bwate esenge njoko urunga ki utadu igyora kora wachire watebirerie tari ko myori guntete koreta amusi asenkwane lakini ntaramureta ntete ndara batebye nkwa message Rafael Tuju amini James Orengari geta sesemo ya yo mtandao
agoteba Rafael Tuju no murai ole bwogo kumia nande okorera manga maya no murai bwemirobiri nande no muntu bwate ebikorwa biya nigo bono are umuntu gwetire mechando kubwatekana kiria atebanga ne serikali gose system iri yabekiru etagete koire bintu by'abantu ase chinguru nande gagotebanga nonye mbono iga ensemilie bigambiro te kunyara kwaba kumulinda gosana mono kulinda bali ne batabugati chinguru nasiboni gagotebanga kwamba kororekana muntu nare semende ogendete gutumika remote kotekoranga bintu biri kogenda busio na omweli gagotebanga okurwanira nkogenda busio ine message ya James Orengo kubwatekana ngani ekero kurigereria Amos Hassan ukwanire inkyo kurigereria kurwa se context ya Rafael Tuju njagere usikurigereria gaseti ya Nation koru page 32 mpaka 41 ina mali ya Kenya bekire asekengere matangazo gwa kwekengere lakini nando usikurigereria amali ya munabekire iga narororo munantakwane kiara ni andu batu bakoreta narororo ntakwane ari gwetani bilioni 2 muno bori mugwa Tuju ese mangana yoko ni amaremo y'abantu babwate chiloni je bank nari nk'abantu bagenda kotine garabachire kotine ekoti yarwe order amaremo gose property chia gosamarie y'omuntu aoni gumugase so wake kengere egere auction yasibanyora chibesa lakini ande obakoni obole muburia chibesa chiria chiri chiro chinga kiyu then from there varus chibesa chiabo chiri chinde bairelio manyano bolemo kendo kyara nale the context yene ringa amaremo nale ga gose chi property njira ando chinyumba chinene chibesa chinyinge chikoni kune chi auction ya lakini basikali mbaraga ndo egento kende ngogotebia ngeringo sikurigereri muna gentegeria Tuju geko ba handled ara nene usikurigereria muna bono litukuria moisonde na igoro na roche abana siasa mbaji eto abange sana including Jimmy Wanjigi aba bwatani beke ombe usaba jumbe ba ODM kurugere muna bono na roche Peter Karuma agotebanga Tuju nero yo mesaba abantu kurwase ese community gose gesakukia omogere gose gesakukia Nyanza obwate property nene ase town ya Nairobi utagwene tiko kururiwe para gore nginjiri au kururura lakini usikurigereri buya gochime nabo kurigereri nga egende ngebwate okoboko kwa siasa ase gende kegendete gionsi kiagera abantu bonsi abana siasa bonsi bachire se kwa Tuju pole muna abantu bande bataliko gukiera mali aho ni uyeje basinyinge kubwa bwa Tuju lakini abantu bachire oroko motebi pole na komobere siasa pararia na abantu barese siasa nande bagosiemeki ara uje somora ibwense timaiti se bakorusia Ndikoerende lakini ncheka rongorire liguchiarie kara okorra bana siasa bagosiema mbabwate egento barorire nande aso maene kobeka kwerende amali y'omuntu ingenjeria na goserio omuntu bekire chibesa chia ase ukokora magacho tindo chigose negende kia ase economy yense nando isikurigereria karo Tuju ise goseri gwacho teri ne chinyinge chirega igachire town ma chia tigire gokorega ase sama tukabwango iga muna bono Hilton Continental njiri gokora gasi egare bintu mune ibiko bano nya Tuju asikuru obole mu bono iga successfully kiana muna bono ga bosiekire biasara mbiri kogenderera no teri erororo igo geminatinga abantu ngutiga bali gokora gasi abantu bali gokora gasi so teri limbali goji gokora igo nga economy ngojere gotigare chandegete lakini orataka kwa associate gendeke na nobora ibwense otebe muna bono musikiasa ni ari otebanga ekero monta bekire gento kia yase asare prime gago chiomioriwa inda ko tumia mangana ayenga ese gotoka no muntu kumomioria umuntu uyu ikabekere ngo kire naki kiagera konye muna bono kwaroche litukoria moisonde yarenge on Saturday ngwaroje chi video jigo eto mutandao umo gabana o mabegiradis wangare wake simi yale goteba kana gare wake romurai bwense
na benge njere ngekere gento ge auction bwa murai bwenso wakirwe simi otebi inkigo sare gocha komotebi kero igotokanga obora so etabinere mbe ya bana siasa baito no inyorete kero kanisa ya Winners Chapel ya ko yeliwa omosike songa kagenda raga akero murai bwense bwinga kieyu Uhuru Kenyatta na ndaga mobekeriogi keramo bekeriogi konye bintu bigokoro no boruberio muneta keire konye mwatabire ngoenda muri gutagura segete gose konye rogo maene nga tuchu ngo nabwate loan na ande gabwetwe na natagire ogore kwende ingi yego gara serikali itari gusika chikotoda kiara tuchu nabwate kotoda secondly konye ire nga ngegendo gete nkoyiri gukere gose ngutagurukere ingi yego gara murai wensa gwakirwe simi ine tabimbe bwana te ku Kenya Amos numurikia maganore nande kwa rabelire se newsroom no manyete bune ucyaba oise kurigereria umuske tuju fiasco yaye taliere against state yere ere ne bengi ya East African Development Bank is it unfair kole to muraibie nsoro gekogera ekere bengi ego auction waikiri kwa bugiri gwekengere turakana makabesa abo bantu rabangi baurirwa mali abo twise kwigore simigaiga and I think kere tukuru mutimo kongora nyora tulibirisa tubararua bandi bari no borori bwabo muraibwense turochiga kubuguri kubekwese gente ka the center of it perhaps atabuga timo jolinde lions gekogera namba kabesa tuju nebengi ya East Africa Development Bank udanga boni gabantu bokonya nigende liguru kwa chikotoda ndiro mato oseli kuno mwanya nakwanda oire kotoda otebye state njo muntu yo namotebiria rubo sobuli mubugane eserikali uranyore worked on that kotoda yare onyege karo inje igo ndagete gosika murai wense senyo yikirogo nabona betimbugatia chingendo chia lakini sengenjaro murai wense nero wonete kubwatania abantu lakini innocent tindarora kera abantu nabange bamu associate ne nobo tutukanu gosobo kongwa tuju abantu nabange bamu associate batabire oyo nyarebe gento gete William nini gende ya serikali nini igonganyete korora engenjeria Hussein Mohamed nero moko monogari bwa State House kango jiro debire nyagende ngeriga lakini bono njomonyete igongorigererie tabia bana siasa namanya ko wikirase ebirengereri binkobeka ngana ki ekero monta auction uya no mubango igo kina ge kurukotini auction yaegwe kwerende chi hoteli chi kotoda ya auction ya te banko ni tole nyomberia chinyo chi hoteli chao ni we town ya nabongo gotebia ya mwibiri stroke ni telibuya nabo hoteli ya William ya lawe tuju yare koni gwa egenderete biashara nabo abantu bare kogenda ari para gose bate tirirasima bagendo bagoteba nina kitonyora necho muhuri to nkoni tole mali tubwate neye hoteli ya tuju era basikobe yemo yabo nabo yare koni gwa yogirita iyo lakini ngendo eko garambwa to bwo banga nabo murai gwensa wenete ko kuoboa sengenjo ubwatani unebindebi kanga gagoteba kanga abantu ngoteba bale naki konye umurai bwense ubwatani wene konye abantu bajiro abana siasa batebire ngatiga twakira umurai bwense esimi bamwakire esimi ni kamera kanga seta usige goteba gose kanga umurai bwense ngiye kogara bagwakira umurai bwense sengenje tabiye mbere kenya ki akira umurai bwense na baratorusi kwira na tolike karenga ni nera togenda gukwanira umwancho muri gende semambi yabono ntageta togenda umutimo gutokoira na tugotoira ne nkwana yo musikiri gathe gashagwa sagukwana iguru yenga neyo nabo igotoligerera ikibica kiri ya Rafael Tuju ali ngase kanisa ya Matsa ali gosaberu indo chasa ningonte byalenga Innocent ntete gukwana nere Michael Mwali baga anyara ko bagakurwe ebirengeri bya aigane Nsoko TV urobeli ne Nsoko bwakira Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira kurobulimi obiyoke
enyoreri bagaria bene koegwa migirio chisemi nobosemia igirio bulimi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi. Omwancho mulire Yensoko TV ngetaseni Yensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili chini gongoro kwa pathway machine na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale, unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu kaso? Zidio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju, hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Munalia hapo, sijui broad base,
sijui 2 term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo walijua hii mtu kuliko sisi. Chumuligereri oyu no musikeri gathega chawe wikia magia DCP kaukwa nengani ya Rafael Tuju asemambia bono chetri taika sano nemo chitaika sano nebire magi chisa sate asemambia bono asan mona gonde bikwalenge innocent tete ko kwana intete ko kwana kwa ibule gachagwa yero kire ni kisiasa ukebekire pako ukebekire community ukwane saku kia abagere kebekire gatia tigato kwana bai bono umuske nyasane na itieka goteba nga igaseti ya Daily Nation igebwata chipechi yange nane 10 chipechi 10 chipechi 10 chiebiyengere chi property na mali ya Kenya mbalimbali abekira se omunada osase kengere na asa mali yonse pia bekira aiga o mane bwa mangana amali narabekira se gaseti ye ayetanetie value ye hoteli ya patibono igentonta eteko uniform wa Abakenya a context neye Tuju no yo mobwa abantu bari batebetwe ngachikura chiri chia etete chia 2022 ari Bomas of Kenya naga chietororo butuko tatagete William Ruto tatagete oborai bwa bono bo iguribaga yani engane iyo ngobe kuyarenge maisobene yabege tubo ngana chiete ase mo chairperson mo nyakerugo we kyombege chikura ari saa 10 chiamambia bale na abande nabagachikotaka kumubetereria atangasa machibu chingenjogete ela includinga aiga bono no gwakane siomba ke gocha segente ke kiaye esengenche nga excuse kiegento kere koti naboge kwamba korora kano kubwatania amana karokyo namba ya kabere amari ayonsi pia bekira se egaseti ya Daily Nation chipechi 10 naro abanyene mbabwate kiriri anda nebigari bya bombira ingige ko gere serikali yetabege tichirori chiabasigari echio gashagwa gotebe 50 ase chi property chichinde property area asa ndadara ko boli igera ta prime place asa ndadara ko boli boliga yes gine kine kiabaire kotini ko 2015 exactly giatire gocha at one time Tuju na faced the same predicament lakini intervention sigakorwa kanda busibike gambere exactly mona bora nyore ikina giatobete gigaikire unfortunately ngakirio muraibu ensaro borai aye kwabera samangana news na no musiko yo kurukwa nyasani mwabera samangana ya maya no gutukamangana yechi habari ase chikoti chigaga miri mani ruguru na sande ebi nambiro ororo kwa ibore tu bia chagete 1970 yechi property paka rero bitana ko karaki bitana koera ruling yanda yako runga wane property eti yabo auction di omonto ori okorwani gwa genda koti onyore injunction you know ora tegente ke ngaoge kogera ekineke koraki etene niwe inki ya kogera interest ya sekineke ya Tuju ga chire koti agichwari atange gento tokurwana na karo keringa ki koti labda bono finally yangire kwa Tuju listening but koti yatebe kanirenga ya moire order injunct auctioneer auctioneer ni quotes because auctioneer tuli kuma gozana auctioneer korotaki because no ko tegunga antra tegunga auctioneer family yale nyego toka ngakiare bono egento ko property iri ganirie igera sari prime asaba gani barache ba konyo ba kurugu chiari babuga tomorembe tigantigere nganeri gagwa ase property lakini menteri nganari inde bono rio mwari nginje kabire igento nare tagete ko gotebio e country ye na barai baye baberi bakono goteba ngabona gotutate cross chigasi chebijana igotutate cross ya by the time to kora 5 years toba tu akore 5 million jobs usa 10 million jobs lakini kwa maye konyora abantu abarai be country ye na ndeskando ngwaro che wiki eri agrate glorio ruomba karusi we senate ariko kuranga yaya abana ba Kenya bari ruchibesa na serikali abantu bale serikali bari ruchise chisikono bago chikukwera inki kera muna gosomba abana ba Kenya kurugaiga bachiko kora asi hoteli cha Dubai asebona bago chikono goitiru waroro ekero tu achakira korosi chi hoteli chito ya sabana babweta garo mirimo aiga internally igo mugusaria mirimo ya abana babweta kurikwa lakini mwanya rari bagari uko baira isiko just a minute yasani mwanya rari bagari uko baira isiko ego ndokene toko sendi nga kitogo cha goikera chikasi 4 5 million
onye tugasa ni gusaria internal business environment omo ari nkiringa ki environment yeto kubeka asa ni obekero moeri environment yeto kubeka ngosikere investors baguchigocha because abantu bakomanya kwa ile tiba sichana ngobeka Kenya na mwanda basa kwa wara myaka ebere tatu nibe deport kingu gitukiana otherwise emeremo asabana bake asa ningo koira ninde nande senkwana kinte ndaragenda amos amos use kuligera libona iga abana siasa bange bachire se obumenyo bwa Rafael Tuju ase property yaye bachire kwa mwaye gento guru solidarity nikotete konyora tuli chibicha chikoro kinga ki gorono ne misa yakoretwo kuri ndutarikira tonyore chibicha echo. Most of these leaders unangarero igendo tugukwanira una liyo konyora umwana siasa go sumuntu gitakorire gento nuko muloketie kotiare ege taseni ky'abanyanyimbare airwe kigambiro kirange rero Monday igende kikyale ko bagi court ko sina bako nakogendera ko kanga nabe takere ko baigo yuna venjere wena tako baigo innocent lakini tiganko irani magega Tujuga ngake ya monarenge omugwata ni gwikiama ya Jubilee usigi ya TNA ya transformatie kero ya cha URP na Jubilee chikaumira namo bado Tuju akaba secretary general ye chameyo ya rekoro ku Jubilee ngaki yo no nyendero na bekoro ku Jubilee Rafael Tuju na Asani go bare chameyemo ya kisiasa amangana no sipingo kwa na associate binde byonsi ngo yategerera kurusa bana siasa munabono Asani gate banga murai bwense ko bako kwa na bakora bega no mwana siasa onde ore ange mono no ore chamende lakini ba ko lega siama na chama ya Hassan bokoro kwa ligati gashagwa nero tebirenga nkasongo kolete kwerende so igendo yokanda atebie Hassan ne kyagara nkwege nanda Hassan ya matukabone sengenjo Hassan nkokorale megutano n'abantu aba botuko wose mugaso lakini ere megutano ye sirie nene tutali konyara bone karago kuana nje ngumwege nande sengenjo bagotebanga ekarora nyore nguvu egotebange mamba ni gwete bobe igogwenete kwege na kyare nguvu nero yoke kururuji ne manyete njarenge ne mamba so egento ngoteba ngeringa esobo maene ntobwati twatigire kubwatia machiko yense nande muna nako bori ngeringa narigereri amali arese amali arega baga hoteli chinene chikoni baka bilioni sato basikali mbarato mwenge njeyo lakini nje ngona tekotebanga kanga nko atore ekotiri baga ligiya lioko kore kwenda lakini usikoligerere none gaseti mune murigerere sikoligereria igebwate bicha yo murai bwe chikoti nande gotabana gare ese kone entutukano lakini bono innocent omurai bwense n'abarai bonsi bali barese ebirogo bagwenete kwobwa kero isikoligereria omwaka oria 2004 ekeyombe gose abana ba 2024 abana ba jensi yani ngo baruka abana singenje bare myaka emekense yane mbachiete mbatagorete bunge bagaswaime bakari paka omochere bagakoro gosario konene se town paka kero chibunduki chiro paka kero chitia gasiro paka kero abande bagwa kwa masasi maiso morore bakwa bakagenda paka bagabunda bunge bagasororo nande bagatiana ngabono status bakogenda ekero omwana inchi agosugumwenge nje bagekona kero omwana inchi agosuguma mono na baraika ati kubwatiri chiko munarire kera nona abana bari karo bachite bagatagora parliament bagaswaime chiko ndiribo lakini baise gosugumwa abana inchi baise gosugumwenge nje chance sale gose na bera abase konyarika nanga nabo bara abase gutiga kubwatiri chiko bagende bagatanga bagusiba basani bagatanga nabo bakogende sikolia sansa sikolia sansa mwanchu muligereri ningwa ni twara ikwaneire ntwaro che irungu nyakera nere kagotebanga asensemo ya Kisumu asenero muboganio yororo nere mtwaroche abasaye bakogendoro bantu bakogendoro sikili batebanga bono nigo bachakire ko babakobye ngende group ka impunity karete kwabugulie headline yali gese gazeti ya The Standard kwa kwanire na umwenchu muligereri naye nabukuru birengera byagese mbambia bone namba itegere 0788666663 na arabale mwate magwaka bona bogwaka egera na yora arwe mboto geko arasani bakwanire amozi bakwanire egera tonyara ko batokurwa bwa sobwango ntaiteke ntutuku yaligania sobwango kero muligereri na erago chagaiga tukwanire igoro ya National Infrastructure Funds ya etiwe magendera achire use kuligeria se gazeti ya The Daily Nation yese mambia bono batebanga bono iga Kenya teligo chira chibestiri chikuru kuchia IMF
ya rosiri chibes chia chisaine ya chakiri gwekorera magendero mwanchu murigiririe ikini gitochi gocha soko bwakire ningo to kwa nerese mambia bono Jared mumanyi ngejo berete ugembo soko mbiye kubwata ngonya kuziva kachaka ngana ngamba ligireti asante sana muna mukuna kokoro mujadara okay nchende ugembo okay ebwate buya kabisa okay totebya ngaso mjadala kikilioroche mujadala oyimo bwate lonta tukwera liba limbere ngambu yamona sokora tu mujadala oyu otatige gente kamonkere ndoche munta etakongo bukurekano miaka yane ajire n'abarayi ndoche murabo n'abantu mwekiro burayi burobuya ndakurame abantu batake kunyito ronte otebe ngaya mutige bono ntaye takoteba iga asuko bwati kwana nabwati kine ya tuju ndoche ngiya jagete kale meaning nga report ya kotebe kananga ga tukiweza kubebengi akaburobore yeah ekeraye kujibesa agurobulemo aye vera got agabwate chibe akonyogoro bulemo igentata gete no develop bulemo ono hoteli yenkoretere income ikero kenda atari kwebeka buyanera iranie mugaka kagerete tiga sencho kwate banu mugakore ndara kwa some information asinini engakia yamona agoteba ngana asangirete chibesa na basani baye bakamwa achikwa kana makabesa ira kinie benki eganga tiye ira chibese kwanye benki yabekire bikoro to byogoteba nga aibono go face ti auctionnaire so ase moyo koreis ase moya yakera kwanira otebire nga talinga ni chibese chiaburire na bege attempts chiotaka gwakana egento kero botutu kanuga timabu chibese nchiri chiare ngoro chi million chimisa tagoteba chi loan chi abonete gocha ase account ya chitachite abo no bachakirite liberera lyabo gukwana nga chibese chinga chiberete ono lende ndora lende nga nyere igoliro lyo igulu mbu wadi interest otatika nere kanga na guseti ora se kero monta koligerelia na kanga na tagete kukiria mapema erupsio ona banda batakete por mo banyo li rupo hor ba ba so era ime okay bono lende na ta ko te yo bara ya bara bunga ekero mo gukora discussion ya sama tonsi baligereti tuwali gente ko rupunga advantages and disadvantages ekero mo go discuss yegeto ekero bo bense me moliu igokova okay asante igo watebirenga mbabwe nate kuligiria sesemo ya tuju nere baligiria sesemo ya tuju okay asante sana otebire mwaligiriri na tuju nere utakana makabesa ayi soko bwakire bwakire uya ningo to kwa nere kamati kutebango nandi kuiranire abasikari bari bari urutai baroba goto yore cyangwa ndinaro goto nese member cyao egera nyane ngomba bago tagora nyane ngento bako ngo bako goye utari ukwana kingi yone egera ngwa nyore ko kuira ni twasa cyabo nama tukonguru egware lakini bonde yo siasa ya soyele abara ibonti baro no ukana ngamurai tayo naro mwaro te kama tiangi atete igusiri tangani abara ibari bande ba mugwate siko gwate ya maze ki pake disinde abo bare ngo bisi una ba igete to abo ba no atenge biro ba gwata rombigo okay ibo na yo kona ugwana kuti moina abo bado no ante ni na ngoligererete bona bara itira batu barende ngenjerengi ya okay asante sana okay jamono tigandara mutigira abo ntagete tukuri kekora chisa dejo chido chichi aminyokire egento nare goteba ngeringa mo sike mo gako yukuru oge Jared abwe sa kunywe cha na njengo tinara nyuo lakini
kanganere ngutigara ogende uteri endo nyuo kiagera gako kwana agakunywa ese kumwanzira na inche gondate goteba nga bono egento gekogera ntanyare kogenda chinsemo chionsi neringa nsemo chionsi nchibwati bo maene lakini tigamorete up to speed chibengi chia Kenya chikorunga commercial bank ebiasara byabe binene noko ni chibesa yani uko kwae kuchibesa kwa nyora kwa kana baro si faida bengi tebwati usikorigereria chiregure yani regulator nonye central bank teri gotebanga oure yani ebiasara bye chibengi tari ukura banda maremo no cross chibesa lero iga tuchu gagoteba nando irire chire baga kotini otebire nga nayo bwatete chibesa akaire ebengi ekanga koira so bono igonko gende sembe nande ntebe ngebengi gerengi go yakorete buyanja ira chibesa gendo gerongeri neki umusani one kurwo gembo ngeringa egendo chibengi chigokora nonye njiri chiro gembo njiri ngekaro chako iri chibesa chigogoteba ira niri chibesa ichinga naiga ekaro bagoteba nganko nkubeka bare property yao banyoni obakoyoni no mubango nga umuntu agenda kotini ekara chire kotini oyewe koto hoda onye okushonea yatangaza ngaituko getengo gitore konyo bolemo okay bolemo bwatuchu mburabe kuteneni andonsi no nechigaseti munabone gaseti yebwate chi auction mburabe kuande ngankoni ubole nande kerobokoni gwa ekobokoni guga innocent usikurigire nonye njire property ya tuchu ekobekwa yekobekunga tuchu aseri wasoka asiekerwa bekwe para ekero bole mubokoni kwa kubwate eroni ya 50,000 nande no nkwate betenge gari yao nero kobeka mune kwerende enjerengi ya egari yao konyere 1 million yekoni 1 million ekero yao ekoni buri guririe chiru chibesa chiri chieroni chirusi kuchibe kwalie kushonere chiaye sengi ya korere echijindo niliwe birengere mune bimbiye so yani birengere mune bimbiye ase ebinde bya tuchu lakini usikurigere nande no mosike koruo gembo nere nabwate sako maite nonye ne bishop usikonye ballot paper na bego ikomake yumonto yomo igonere nabwate sako te lakini nje igongo tumia birengere bya bana siasa including ibirengere byabo na bibigo nkonya kurigereringa ninki kegendererete innocent tuju tabwati magoso kiagerege tweko rango tanga tabwati magoso ngeringa ochire sikagambero ochire origire koto hoda lakini bado obori mugwaye mboga ndete koni ubage koto hodero asan tende tulinge tigante benga ki nche yonko be kama machama na ritangani bono osumu gako yo otebe kuruku Jared na amba goro rekanaga go tomochia ngatu abere nsa yemo mwaka Jared imbu yora sabirangere byao lakini gaki nabeko ba asa konsana gotenna se ansameli yende kwamba karolekana nge kurwa ni tuju tigangi ni fomu muga Jared perhaps igen tata getemo kwanire ngelinga ki ama kabesa yabo goleti ta kolete inde kuru due diligence bintu mbira ta somete amanye binde bibwenerete yes that is okay amajiko ya makabeso gagwika inde tariko bamanga amajiko ya makabeso na aria na inde wikira bono iga bangi yekurunga East African Development Bank asese ye atanganero ya sokire siko for corporate PR ageko public relations yes botambe ekere corporate ya nane oseke e company ya nane ya rekande ko kwatekaniwa asama ngana yogo tutukanu ngochere out through their corporate department yani PR department yarwa a coherent explanation atangachika seti go chubwate explanation ye pechengima igoreri nganeri and even giving some serialization chitariki nengaki mekutano muna yagenda ta erinde na baroba karaki that's okay because e bangi enera se ya ikire bono iga nere la ikiri korusi on business and it will lose terribly akijori yego chakanyore ya hemorrhage abantu ngo chakoba chakabani ko karaki koyetama namba yende yakabene uniform umuga Jared na abande boygo tadi botambe omuntu irete loni kuruwe bangi yere nene eroni anana ye billion by the way mbari komnyokiwa okay wanchuma omuntu akomnyokiwa no muntu bwata siringeri bwa musini eri 100 omuntu bwata billion botambe bangi ekumurangeria ya moye chae and this one is very clear ya moye chae by the way ya mubekere esibu ya bagamba iri ngogo chakatoa because ekero chibase chichi nyinge afadhali bayebereri omuntu oria ibagari okomomnyokia na bari barari abarende Jared kanga nande ngina bakwa mote bya se siminga
no kware ko motebia se siminga yare ko nyare kana kangana ya tebinga baboli riswali linde okay yara to kureneri kyo to ambiya moro sana asante sana mwancho muligari ura twachagete kuruchi sesa togo chetai kamera gebere toje to kwaneli tukolinde bono na kole irabu idoje laban so maturi otebire ga quote of the day agateba igoro ya governance umateba ngumuntu kwando kabese gososa kabese sabuni keraho chikobaga gwesibia kerara umire tukire se sabuni itabasa kubuli swalinde ataba this is a powerful quote na ndeno akorelia bwo mwancho muligerelia semba mbia bono na ndembia bono amusemo uyo utwayo igure watebire tulitugolinde doje tuitarugete tubajanga ngai sabuni igure umusikio maturi karokorwo mubayeno na ndetoko yo qualify ga nole powerful kero kwa yo kwadire ogotiga twa gatebingo yo no mokongo we nole wi ya bora asante sana kikosi kitu twalegeragero kikurubambia gwikira bodi go mwancho muligeri ncheguru ku Innocent Onyango chia 322 kwa niaba y'ikikosi kios twalengena kiro ya transmission kwa batenya saba seni bali bwa Diana ngayale itukulia lero tegwete mubere bija ankyono wale asumurulia nsoko bwakire bye bye.